Layang-layang terbang melayang, yang Bapak Jali Bewo jatuh di kongsi pagi tergambar wayang. Aduh Bapak Jali Bewo, layang-layang, aduh sayang. Jikalau layang-layang pagi terbang melayang. Bapak Mandor Edi buat tuan rumah. Aduh Bapak Jali Bewo, ranjang besi. Motong lapadi. Mohon maaf tuan rumah, tolong bawain air 3 dus. Kalau memang motong lapadi, jiwa saya sama ratanya. Aduh Bapak Jali Bewok sayang, kalau berjanji, aduh Bang Sueb. Kalau berjanji, tidak jadi, apa rasanya kalau berjanji janganlah mungkin, tidaklah jadi, apa rasanya. Aduh, sakitlah amat, sakitlah amat, tertusuk duri. Aduh sayang, durinya patah dua. Kalau memang durinya patah, jiwa mati di dalam tulang. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Desa Keboncau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Kami ucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat yang mana telah Bapak Sohibul Hajat beserta para tamu bawakan sebuah cerita yang dipinta langsung oleh Bapak Sohibul Hajat sekeluarga. Daging dalam kisah perampokan daerah Palembang. Bagaimana sepak terjang jalan cerita, marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Dengan sebuah cerita duri dalam daging dalam kisah perampokan daerah Palembang. Selamat menyaksikan. Ditangkap lubang usahanya kebun pisang rumah tangganya. Ngatin gue lo. Gue lagi kesel aja nih dari kemarin. Lah itu yang kemarin ini bola, masalah bola di Timnas. Nggak biasa taruhan, gue taruhan. Iya laju. Iya malah masang buat 75. Iya. Kapan Indonesia ya? Kalahnya Uzbekistan. Betul. Uzbekistan gue pasangin kalah sama Japanese. Malah Japanese sering ditemu. Yang aplikasi biru. Beda itu mah. Oke, sebelum samper pandai kawannya, kir pendapat bagaimana mesti? aja. Siap. Bengkok. Si Bengkok. Bengkok. Iya. Iya. Kalau si Bengkok itu mah Ustad. Kalau ini mah Reman, si Bengkok siap. Orang gua semua. Lah tabuin kuntut. Tabuin kuntut. Gimana ajarin orang mau kasih tahu. Lah, tadi enak. Satu-satu, Cok. Iya. Lah, itu mah ngagetin kentut. Lah, tadi katanya apa? Ya bareng jangan ngagetin. Lah, lu yang nabuh dah. Lu yang nabuh. Yang jago ini dia. Lah katanya suruh dibarangin. Diapain Bang Wira? Iya. Diapain? Kemana? Kemana? Tahu. Bangkai ladang. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang padi jerai tangkai ladanya. Sedang diturut Bang Bewok, sedang disayang. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda. Jali-jali dari Karawang. Katanya jeli di Satu dihabisin gua. Baik nari. Tunggu siapa yang bakal sampai. Ini rumah si Bengkok, Mas. Oh, Mas. Ini apakah benar ini rumah si Bengkok? Sayang disayang, benang ditenun memang menjadi kain. Asal kapas menjadi benang Bang Dun. Ditenun menjadi kain. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah dilepas, jangan dikenang. Sudah jadi si orang lain. Saya tarik putus tali. Lu pakai girang-girang di rumah tangga gua. Girang kentut, di bangku. Di bangku gimana? Lah itu tadi. Duduk. Jadi duduk. Ya. Rumah bilik ada bangku juga. Ya. Ada. Gua kan orang ada. Orang ada. Ada. Yang nggak ada mah goib. Iya. Coba lu jelasin dah, datangin lu ke rumah tangga. Lu jago. Lalu jago. Lah jago duduknya begitu. Lu kata ustaz tapi itu atahiyatun. Malah kidal lagi tahiyatnya tolong. Tahiyat kidal. Atau kiri membuat cebok tolol. Iya lu nih bego. Coba duduk bagaimana? Kalau gua bego lu tolol yang nanggap. No, dia no nanggap ya. Goblok. Kata gua bulan lebaran besok jangan kemana-mana lu. Jago namanya jago ada tanda tindiknya. Yang namanya jago ada tanda tindik. Lah udah pasti kakinya ada di atas. Kakinya ada di atas. Lalu jangan kayak blencong. Oh, jangan kayak blencong. Lu jangan disama-samain sama si Sari. Iya, gua kebiasaan di kontrakan perimeter sih. Dekat pemadam di Palus. Kata gua jangan make, pakai juga di perimeter. Ya, akhirnya malu jablay gua ajak ngobrol doang. Dan jaga. Mana gua mau pulang gede-gede banget lagi jablay. Wah, iya. Duduk dia. Duduk. Ya. Iya, gimana duduk jago? Kalau duduk jago begini tulil, ada tanda tindiknya. Lah, jago. Nih, begini jago. Wait. Wait. Kakinya juga ke atas. Oh, kakinya di atas. Lah iya jago. Oh, nge-L ya. Nge-L. Oh, iya. Begitu. Iya, kalau udah nge-L lu selup. Itu kerjaan RT jepok lu. Jangan ketawa. Katanya mau gua pacarnya kali ketawa. Muka lu kayak kupu-kupu. Sialan. Jadi jago begitu ada tanda tindik ya. Iya. Iya. Aduh. Din, ngurut Din pego. Din. Anjing lu. Buset. Bayaran tinggal 400 ini lenong. Yang 15 jutanya udah habis. Udah habis. Iya. Gua pakai kawin. Ah, gua jawara. Kawin tombokan dulu. No, Bang Memet no. Mana Bang Memet? Ono lagi ngegayem aja. Mana? Ono. Kata dia begini. Bagaimana? Kalau lu main di rumah Kenapa rokok kagak beli? sebab ntar Bang Memet ngebeliin. Bang Memet ngebeliin. Ya. Bos Memet. Bos Memet. Yang punya bandara. Yang punya bandara dia mah. Yang punya bandara. Ini bandara. Punya siapa? Punya Bang Memet. Bang Memet. Iya. Ada Bang Jero juga di sini. Ada Bang Jero juga. Kalau disebutin nih nggak habis nih masih Teguh. Iya udah pokoknya keluarga jamaah Tangerang X-Neo. Ntar gua pulang dijegat. Ini bocah ondel-ondel semua tolong. Oh, bocah ondel-ondel semua. Ada siapa lagi? Banyak lah di sini. Oh banyak. Iya. Atau banyak belum ada yang nganterin rokok. Kata gue jangan berak di helm tolol. Belum ada yang nganterin rokok ini. Hah? Malu tadi udah ada yang ngasih rokok. Oh siapa? Tahu ya dua bungkus mah inget gua. Nah sekarang begini. Lu nggak boleh lama di rumah tangga. Gue coba lu bentangin sebelum kita berangkat sama yang tua. Sebab kan kita udah lama berpisah. Betul. Karena kita diudak-udak sama polisi. Ya. Keadaan bentengan gua udah kekosongan. Oh jadi lu masalah mengenai uang piti uang. Uang. Dan rokok dan uang. Uang. Jadi begini Tanjab. Datangnya lu ke rumah tangga gua jauh-jauh apa? Hop. Tuh. Apa lan? Begitu cepet lu. Begitu cepet. Gede cepet ya. Nah, gua, lu mesti ngapain gua? Mestinya gua paketannya habis. Paketannya habis tuh, beli paketan. Kita ucapin. Iya, gimana? Lah, si tolol. Nyawer kayak juga sama kesambet. Begitu. Weh Ali, adain mah 2 batang doang. Mana disorot, malu-maluin. Malah korek. tua nonton. Di lewer lu, bamparin. Kita ucapin buruin lu pembicaraan di hadapan gua. Jadi begini kok. Gimana ceritanya kita nih malam nyari duit biar hidup sampai 1 tahun? Betul. Betul, betul. Jadi begini kok. Iya. Lu jadi begini tancap. Iya. Kita masih banyak. Baik nyari. Samper panik kawan. Sayang disayang sapu suruh lupa nggak tidur. Burung dara mana sarangnya? Burung dara mana sarangnya? Dengar suara mana orangnya? Oh, gue nyariin lu. Ini, iya. Jadi bagaimana? Ini kayaknya rumah. Ya, gue nungguin dah. Di mana? Oh, pohon bayam ya. Di sono. Sini mang. Mana? Kan, iya bener. Ada bang, kandang si Belai mati sama gue lo. Ntar, lu kenal si Belai? Sayang disayang, tadi cerai tangkai ladanya. Padi lulut di padi maya. Sayang disayang, padi cerai tangkai ladanya. Lagi diturut, lagi disayang. Alat mesin kapal udara. Minum dulu, Cap, minum, minum. Gimana? Udah. Minum lagi, minum lagi. Habis itu. Jadi lu kan ribut gua lagi ini. Menang lo. Kalah, kalah. Nah, itu tadi kepala gua kayak berdua nggak ngeliat. Coba kata gua dulu yang tadi nganuan air. Gua dia. Bang Burhan, Bang Burhan. Coba lu tahu nggak? Ya. Gua udah belajar ini. Sama Waika, malu. Oh, Waika udah enggak. Aduh, ini mati gua. Ya. Itu cucunya. Jago tembak dia, tolol. Ye, orang lagi nyawernya ditimpa sama tetampa. Sayang disayang tukang suling main keromong. Sayur bayam sayang disayang tukang suling main keromong. Siang malam saya tangisi nona, siang malam saya tangisi sampai-sampai kagak tinggi ajak ngomong. Jalilah jali dari Karawang, jali jali dari Karawang, matanya jeli di Udah pulang. Yes, pokoknya dagang es lu berdua. Berdua. Betul. Udah kaget saya. Amat. Gua nggak harus nih. Jadi begini, Bang. Duduk dah. Duduk. Duduk situ. Ini yang punya rumah kan gua. Yang punya rumah kan abang. Iya. Saya kan tamu. Nah, Tamu harus dihormatin. gua harus dihormatin. Nah, Iya. lu duduk, gua duduk di mana? Tuh. PA. Iya. Mertua lu Nat, beneran. Pertemanan di Facebook Saro Arab. Jangan ketawa lu. Bom pari duduk. Datang ke rumah tangga gua bukannya ngasih yang enak-enak berdua. Goblok lu. Lah iya. Gua siksa lu. Jago disiksa. Duduk ya, Bang. Biar saya jelasin tujuan dan maksud saya datang kemari, Bang. Ya saya ngasih tahu. Kagak kedengeran ini sama mic. Baik. Ah, Itu hidup. Bang, lo. Aduh, ambil dah. Ya kasih om masih hidup. 50. 20, 20. Gua sisanya. Iya benar. 20, 20 sisa. Iya, ini kan gocap. 30. Ya saya setuju dah. Iya dah. Nah, gua nggak enak sama lu, kok. Terus masa gua goceng dia goceng lu sisa. Masa lu 25? Iya. Lu kok 25? Iya. Ini gua pinjam langsung gua balikin. Gua cocok. Gimana pinjam? Itu lebih gede setan. Jadi lu 25. Nah. Ono di Cipuram 25. Nah. Gua kan kagak ngambil. Nah. Nah, gua minjem duit lu. Tuh baru kawan. Langsung gua balikin. Tuh. Jadi impas. Nih. Gua minjem nih ya. Ya. Gua balikin langsung nih. Ya. Tuh langsung gua balikin. Impas jadi duit gua. Oke. Gua impas. Langsung gua balikin kan gua minjem. Coba dah lu lagi. Nah, nih, gocap nih. Iya. Gocap. Lu 25. Gua 25. Dia 25. 25. Gua pinjam. Iya. Langsung gua balikin. Iya. Tuh, gua balikin. Terus Jadi duit gua. Gua. Lah, udah nggak ada impas. Bang, Gua masih minta sama lu, Bang. Dari mana gua setan? Lah itu dia dikasih gocap. Gua yang dikasih gua deh. Iya, lu. Kan gua jadi gak punya duit ini. Minta lagi dah, minta lagi. Minta lagi. Tuh lagi. Duduk dah lu. Gini. Ceritain kedatangan lu kepada gua. Jadi begini Bang Burhan. Datangnya saya ke rumah tangga Bang Burhan. Terutama dan paling utama si Tancep ngasih kabar kepada saya. Oh, kasih kabar. Masalah uang piuang. Terus. Jadi saya pengen makan enak, rokok enak Bang Burhan. Lu tahu kalau kerjaan kita sehari-hari seperti apa? Iya, betul. Tuh. Terus, Nah, lu kan punya pendapat. betul. Udah, gua juga nggak bisa. Kagak punya pendapat lu. Oh, jadi Bang Burhan juga kagak bisa. Kagak bisa. Saudara gua. Paling tua. Nah, Terus, maksud Bang Burhan. maksud gua, lu jangan ngopi di rumah gua. Terus? Berangkat ke rumah dia. Hei, udah talal. Ngerebek ayah. Lu kata gua maling motor. Sial ruangan lu. Sama siapa? Ye. Ini Sapu Jaya. Si Bundar. Abang apa namanya gua lupa. Abang apa ya? Yang punya Ali Bewok. Kalau gocap lagi mah gua ingat. Ya ada. Si Bundar, anak Tangerang Selatan. Jauh gua. Iya, Karawaci, Kelapa Dua. Masuk hutan, keluar hutan. Si Bundar pikirannya lagi belingsatan. Bangkai ngegeletak nih, dia kegoblok punya perbuatan. Sial. Kawan gua banyak di sini. Banyak ya. Rawa burung bersatu. Iya. Di samping kiri no Cang Majid ada. Botak. Iya, yang punya sinar dawi. Banyak kawan gua mah. Iya. Tuh channel DSS. Tuh Haji Ali Bewok. Iya. Jangan lupa di subscribe dong. Wah. Si Bundar yang dikatakan jago kedot ngadarot dot. Bundar jago kedot ngerokok Tidur di kampak. kampaknya gepeng Tidur di golok. goloknya patah Tidur di atas perahu. kagak sanggup dingin. Nah ini Suwandi. Perahu tuh di belakang. Suwandi, iya. PKLB, hidup PKLB. Iya, ngarang dibagi rokok. Si Bundar boleh dikatakan mimpin anak buah tiga. Itu ngerampok hasil. Pergi entah kemana gua dudak-dudak sama polisi. Iya, buron semuanya nggak tahu limbahnya di mana. Baik, ini hari sebelum anak buah sampai biar pendapat selagu-lagu. Sedikit ada. Pagi gua agak Jakar yang punya Sinar Tanjung. Iya. Pajak sampai melotot gua nggak bagi super mah. Iya. Yang punya apa? Sinar Tanjung. Bede. Idi. Pase gua nyebutin mah. Sinar apa? Sekali lagi gua tabok lu. Ada. Cukup tidak kurang. Baik ini hari tunggu siapa yang sampai. Baik, jangan di bawah, banyak tunggak. Tancap. Lu ngapain enak-enakan di situ, Tancap? Ngerebek aja sial. Gua sampai ngeluarin lupa anak gua. Sial. Iyas, sini tong. Anak gua. Nih. Wah, nurunin bapak moyangnya ini si Iyas. Mana? Ini. Si Iyas. Iyas. Wai, wai. Abang ipar itu. Mana tolol? Tong. Ini begini, Tong. Berhubung baba lu seorang juara jagoan yang kedot yang ada rotot. Baba mau ngeliatin mainan lu seliwat tapak gunting, Tong. Iya. Guru lu ayat Ika. Itu bapak moyangnya, tolol. Iya, mertua lu. Bukan, tolol. Belum. Surabaya berupa-rupa, sapulah tangan jatuh di lumpur. Surya berupa-rupa. Tias boga ilmu kanuragan. Musuh wala. Wayang mana Bang Yas. Wailah, entong, gue percaya, babak percaya sama lu. Tuh sekarang lu kumpulin, iya itu duit buat malu bayar yayasan. Iya. Jangan berisik tau Lil. Emaknya main yayasan. Kasihin tuh anak gua. Emaknya mau bayar yayasan si Tuna. Iya. Hari Selasa Rebo, aku berjanji. Iya, iya. Ngambil yayasan. Sekolah. Ngambil yayasan. Sekolah, Ma. Yas. Di situ banyak tunggak. Banyak tunggak. Ntar kalau gua ke rumah sakit Unun, saya bandingin ke sono. Mana? Embun. Kumpulin tong. Iya. Iya ilah, diatur mulu itu berapa duit itu? 2.000. Tolol bener. Bang Botak mana Bang Botak? Ibu kita. Buset. Nah, atur dah tuh, atur. Iya. Gimana anak gua menurut lu anak-anak? Cakep itu, cakep, cakep. Ini nurunin bapak moyangnya si Bunder. Bapak moyangnya. Kalau emaknya ya hilang ngedongdot doang. Bisanya. Buka aplikasi MiChat di. Iya. Malu. Keluar nong. Ya ilah, di dalam aja lu. Temen-temen nih banyak nih. Wah ilah. Pantatnya ke karet busa. Iya. Kayak begini juga gue boleh berebut. Bukan. Sama musang air. Pak. Tuh. Teman-teman bapak. Iya. Nah. Kata gua dasar dongdot. Menjadah. Iya. Atau dientit begitu, ya lu hindarin begitu. Ayo lu lawan dia tuh. Iya. Nah. Buset, bini jagoan. Iya. Gua ilah. Mau kering apa basah lu? Aja wedi siratakan dani. Woi, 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 woi. Buset. Waduh, keenakan. Iya. Buset. Buset. Nih lakinya nih. Udah nih, lupain aja, lupain lah. Duit. Iya. Nih. Beruit pantesan awaknya kurus. Bengkok, kok. Bininya Denok. Awas ada rokoknya. Buset, panjak masih ya. Gua demen nih. Bininya Denok, lakinya Demplon. Nah. Buang sebuntit lagi aja. Waduh. Buran. Kemeri tong. Iya. Wah, sehat lu. Iya. Ilok gua sampai diintit juga. Lu kalau sampai tukang gambang diintit juga terlalu. Iya. Sama-sama Denok. Sial doangan. Sehat. Jadah. Emang lu bisa kopi cap King On yang di daerah Tegal Alur. Mau bang, namanya Bang Bengkok itu segala. Bang Nat, kodok mati, kodok mati. Bang, si Ebong sih. Bener-bener tuh orang. Ayo. Ayo Bang Munder. Anak-anak. Mana nih anak buahnya? Ayo. Kita ngiming bersama-sama. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap menggoda. Siangku mengharap bila malamku nanti. Siapakah dia? Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa hatiku yang tersiksa? Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah yang hatiku gelisah? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Tinggi amat. Aduh Bang Buder tinggi amat ya. Merana setiap hari, rasa tak sabar hati ingin menunggu dia. Hari rasa tak sabar, hati ingin menunggu. Siang ku mengharap, bila malam ku nanti, siapakah dia? Masak dulu Nah, nerusin. iya. Ngumpulin duit tadi kan entong dapat saweran ya. Ngutang kopi kita, ngutang rokok. Oh, ngutang kopi, utang Iya. rokok. Udah, Kalau nggak dikasih warungnya gua dupakin. Iya, udah kebiasaan nih saya tuh mah. Udah, Ayo, Bang. gua mau runding dulu sama kawan-kawan. Buran, anak buah gue yang paling hebat, berserta si Tancap sama si Bengkok. Ini begini, lamanya kita dulu ditinggalin sama si Bongkar. Karena dia sudah megang apa yang dia mau. Hasil rampokan diambil sendiri, dimakan sendiri, sedangkan kita diudak-udak sama polisi. Wah, heran ada. Nah, wah, inilah ilah. Alhamdulillah. Bos siapa? Bos Tohan. Wah, ilah. Sempurna AM. Mil. Ini baru tak apa ini sempurna AM tak apa ini? Udah, Bundar. Iya. Jadi gimana nih? Sebelum kita berangkat ke Sibong, Iya. ini tanggal berapa? Tanggal 5. Tanggal 5. Minggu malam Senin. Ya. Orang-orang dari Komering Palembang banyak bebawaan duit. Oh, maksudnya? Apabila ada yang berkelebat, kita bunuh manusianya, hartanya kita ambil. Nah, Itu. Umpama ada perawan, Perawan, bagian gua. umpama ada janda, Janda, bagian dia nggak apa-apa. umpama ada bencong. Bencong dia nih. Dia mah apa juga dihabek. Iya. Ini hari jangan lama. Ayo kita berangkat mencari rezeki atau uang yang ada di mana-mana. Ayo berangkat. Baik ini hari iring anak buah mencari rezeki di jalan. Nyatan si Ali belasan tahun menjadi keamanan di saudagar kaya. Baik jari, belum samper pada kawan kir pendapat bagaimana mestinya. Padi lulut si padi maya, sayang disayang, padi lacirai tanggal adanya. Padi lulut Bang Surya si padi maya, sayang disayang, padi lacirai tanggal adanya. Lagi diturut Bapak Jali Bewok, lagi disayang, lagi diturut, lagi disayang Bang Surya. Becerai muda si kawin lagi. Gugur bunga karena layu, gugur bunga karena layu, gugur cinta karena cemburu. Ngepit kerang. Ngambil golok di Kalijaya. Pasang kuping biar telang. Nih, si balok keamanan. Jago ada di Lenong Sapu Jaya. Hah? Di Lenong Sapu Jaya gua keamanan hari ini. Jadi keamanan. Hah? Insaf gua. Nyolong kambing kebanyakan digerebek sama masa. Mending gua jadi keamanan, gaji gua 300 juga aman. Halal. Nggak kayak lo. Maling dongdot melulu. Main di rumah kawin aja lo. Rahasianya gua tahu lo. Cokek pantatnya tepos di bawah-bawah jadah. Jangan ketawa lo. Ah si Ica. Pada ngomongnya sombeng goblok. Tolol. 18 tahun menjadi seorang keamanan di rumah Saudagar Baron. Lo kenal sama si Baron? Kenal nggak sama si Baron? Si Baron? Iya. Kenal lo? Ih, tolol. Si Baron yang orangnya gendut. Udah gendut gemuk. Udah kayak babi belimbing. Ah, bukan dia mah. Si Jaya ada sama saudaranya. Si Baron. Si Baron. Iya majikan gua. Iya yang pelit. Pelit dia mah tolol. Gua pinjam duit goceng. Iya rem jadah. Pinjam duit goceng disungguh apa ya disuruh nungguin tanggal 1. Kan geblek. Baik ini hari. Belum tunggu pandai kawannya. Mau gerakin dia punya pendapat selagu lagu. Yup. Ibu-ibu anak manjangan, sayang disayang, turun di sawah matokin padi. Ribu-ribu anak manjangan, sayang disayang, turun di sawah matokin padi. 10.000 tuan dilarang. Sebelum tengok majikannya, tunggu siapa yang sama. Sampai di rumah Bang Balok. Bang! Bang! Balik ke Surabaya, laju-laju perahu laju, sayang disayang, laju sekali ke Surabaya. Kenati lupa kain dan baju, kenati lupa kain dan baju. Jangan lupa kepada saya. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Di ruang ada gajah biruan, sayang disayang, gajah mati kalah sama kami. Sayang disayang, gajah mati kalah sama kami. Dibuang ada biar dibuang, dibuang ada biar dibuang. Sama kawan dibanting. Alif, Lip. Buset, waduh. Remenjada. Punya kawan yang begini nih, cok nih cok. Punya kawan yang begini nih. Ah, sialan. Ketahuan napas gua Senin Kemis. Ngap-ngapan. Baru gua masuk udah diserodok ya. Bawa kopi, bawa es, bawa panjer. Lu lagi ayah tuh. Lip! Ya bang. Sampai lu ke rumah gua. Sampai saya. Tumben-tumbenan lu. Ini mau gini bang. Iya. Maksud dan tujuan saya ke rumah tangga abang. Iya. Dikarenakan kita seorang keamanan. Keamanan bener. Ya, kita cuti udah 1 minggu, 2 minggu, hampir sebulan. Nah itu, Lip. Yang gua omongin sama lu, makanya gua datang ke rumah tangga lu, di rumah tangga gua. Ya. Sekarang kita udah 2 minggu, kita kagak pernah ngadep sama kita majikan. Maka sekarang begini. Gimana bang? Lu jangan lama di rumah tangga gua. Oh, jangan lama. Kita berangkat, kita punya majikan. Kapan hari? Ini hari. Sekarang. Ayo. Yuk. Baik, bisa. Kenapa telat-telat aja sang bango, sang bango. Kenapa telat-telat aja, makanya aye telak-telok aja. Sang ikan gak mau nimbul, makanya aye telak-telok aja. Sang ikan gak mau nimbul. Sang ikan, sang ikan. Kenapa lu gak mau nimbul? Sang ikan, nimbul. Makanya aye kagak mau nimbul. Makanya aye kagak mau nimbul. Sang bango mau naplok saya. Dua, tiga, empat. 2, 3, 4. Ji, Ji, Sam, Sam. Jinggo. Buset. Ngapa ke situ-situ? Ini dari abang gue. Oh, dari abang dewek. Iya. Siapa? Gue nakote. Oh, nakote. Iya, Bang Wire tadi. Bang Wire. Main di situ embek-embekan tadi ya kan gitu. Apa? Tadi abang siapa namanya? Siapa? Bang Beka. Bang Eka. Oh, Siapa? kawan gue. Kawan lu. Bang. E. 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 K. K. Alham. Du. Li. Nah. Tuh, ada lagi. Goyangin dong. Ayo. Duk tak tuk dudang. Duk tak tuk. Ya, saksiin topeng monyet di depan. Minang mingkung, ayo terus. Hoba. Tang ning ding dang. Iya. Galak ini mah ya. Ah. Udah. Gua nyelap dari origin. Lagi. Duk tak tuk Duitnya dudang. dulu dong. Joget katanya. Joget. Duk tak tuk dudang. Duk tak tuk dudang. Duk tut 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 tut. Duk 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 duk. Tak tuk dudang. Duk tak tuk dudang. Duk tut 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 tut. Duk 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 duk. Tak tuk dudang. Capek gua korek. Ya tak. Tuh. Bang Eka belum, Bang Eka? Kumpulin, Ayo, awas udah. lo ya. Om Pejet belum. Siapa emang? Si Si Tom Tong. Gar. Apanya? Si Si Tom Tong. Gar. Apaan? Buset budek bocah. Lah kagak kedengeran gua. Si Tonggar. Oh, si Togar. Iya ya. Capek juga ya. Capek. Lu mah enak bang dua mangkok. Ini sebenarnya gua kalau bukan ini Ah, Sapu Jaya gua nggak bakal kemari ya. nggak bakal mari ya. Ya gua udah band sekarang. Apa emang? Ya band radio. Oh, Ya Bang Eka makasih biar berkah panjang umur. Ini gua kerja majikan Baron. iya ya. Ye, gua nyanyi dulu ya. Nyanyi. Iya. Nyanyi atuh. Oh, bisa gak lo? Apa emang? Apa? Oh, no, Jeta lagunya minta kawin. Minta kawin. Iya. Ke siapa? Siapa? ya? Minta kawin ke tukang lagu. Enggak, maksudnya gua mau nyanyi. Iya, Lagunya lagunya. minta kawin. Judulnya kali. Oh. Mau dong. Oh, ini ayam beb gua. Waduh. Buset, salah. Jangan rokoknya. Awas kesundut. Rokoknya baru apinya. Oh, gitu, gitu ya. sayang. Iya. Giginya di jaronya kayak nang kambing. Buset. Mati. Lu mau? Hah? Mau? Kagak, gua mah nggak ngerokok. Oh, nggak ngerokok. Enggak. Ayo, tabuin. Oh, ada. Ah, emang masih Lah sih, ada torek. Sampai korek benci. Iya. Rokok udah enak. Mati lagi aja PA dia. Hah? Ayo. Oh, no, ada lagi, oh, no. Oh, gua capek gua. Buset. Ayo, ayo, tabuin. tabuin. Kecapean. dia. Ada saudara gua. Coba Yuk. itu. Bang Jakar belonan. Pilih aja oh, emak pilih aja buat saya boleh aja biarin perawan atau jande yang tinggi yang pendek yang kurus yang pendek biarin asal aja kagak bertingkah sayang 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 penyababe lekasan dong buruan mak lamarin tandanya. Aye. Nyopot orang. Aduh emak, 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 aduh babe, pantesnya enak jadi pengantin, duduk berdua di dalam angin, ode yang ngerokin. Ah. Emang ini ada apa? Mang, dilihatnya Romanya tadi lagi goyang-goyang ya? Iya dong, karaoke. Karaoke. Karaoke, enak gaul. Emang karaoke di rumah udah beres? Udah beres belum? Bangku udah. Bangku udah diapain? Tuh. Ini kaca? Iya. Bego, ini mah keren. Lah itu emang kaca, Mang. Lah kaca mah tuh tembus. Ih. Dilihatnya enak tuh dia jogetnya, joget apa emang itu? Mau ikutin? Joget kayak mana? Pargoy. Ini kayak nggak punya pikiran aja. Ayo, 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 pargoy dong. Nggak bisa joget saya mah. Gitu? Nggak bisa. Terus saya begini. Nggak bisa. Bisanya dijogetin. Itu enakin amat jogetnya itu. Enak dong. Emang udah beres semua. Piring udah juragan. Piring udah diapain? Terus kebon udah saya rapin tuh nyonya tuh. Itu rumput udah pada diinin. Udah saya babatin. Lah itu masih bala. Entar besok pagi. Besok pagi. Terus semuanya udah rapi dah pokoknya. Terus saya belum apa ini? Makanya saya hiburan. Hiburan. Biar nggak bete. Biar nggak bete. Lah ini lantai pada begini nih senggang ini. Lantai. Belum dipel. Buset. Apaan? Ini kata lo lantai. Lah ini lantai, Mang. Buta kali matanya. Ya ampun. Nah, tanya sama penonton ini lantai bukan? Ini mah papa. Tuh lihat tuh rumah. Rumah? Itu mobil udah dilapin loh. Buset, mobil sampai 5 hari gak bakal bergerak di sini. Besok kan kita mau jalan-jalan, Mang. Itu lapin dulu kacanya. Lapin? Iya. Hiburan dulu dong. Hiburan dulu. Jangan begitu, Mang. Kerja mah, jangan makan gaji buta. Buta? Iya. Merem ah. Mama mah kalau dibilangin ngeyel. Terus? Ya itu udah beres belum? Udah. Udah benar. Ono air udah pada diisiin belum? Di Air? kolam. Udah. Iya. Kopi belum diisiin. Kopi belum diisiin. Terus nasi uduk belum diisiin. Belum masak kali mamang ya? Belum masak. Tuh kan gimana? Belum masak dia joget coba. Minta sama Pak Hajat. Pak Hajat. Pak Hajat mah lagi sibuk, Mang. Sibuk tadi bawain baik dia sama orangnya. Masa mintanya sama ini Pak Hajat? Iya dong. Kita kan seharusnya kita harus berpartisipasi. Apa sih? Partisipa. Mang, tuh kan, ya biarin. Kalau saya nggak bisa ngomel, ntar sama mama saya dah. Diomelin ya. Omelin nih mah. Apa lu? Hah? Apa lu? Hah? Enak, ini ngapain maju? Apanya diketok? Terus. Enak. Enak. Ah! Bon! Bangun gak? Kenapa? Kenapa? Lu kencing gak cebok ya? Ih, tauan. Gua kencing di belakang kagak cebok. Lu tahu ya? Bau jengkol. Bukannya bau jengkol, gua habis makan pete. Buset. Cuek pada. Nyonya. Rapi, ngepel udah rapi. Siapa yang jadi nyuruh, hiburan? Siapa yang nyuruh hiburan? Saya. Di sini rumah siapa? Rumah nyonya. Siapa yang nyuruh hiburan? Saya. Enak ya? Iya. Enak. Biasa. Main apa? Band dulu. Enak band 2. Terus. Kalau mereka tanggung-tanggung lah gitu. Jangan tanggung-tanggung. Kangen sama si Doli. Ya selama ini bikin gemuk aja, ini bunting. Iya bunting. Itu gemuk banget. Gua habis makan begah ini. Enak dah. Yang penting nih ngomong-ngomong nih anak gua 2. Iya. Iya. Gua punya laki. Punya laki? Punya. Yang mana sih? Laki saya gede. Gede. Iya yang gede. Gua jangan di ke dalam-dalemin, keluarin gigi tuh. Ini gigi sul. Oh gingsul. Iya. Oh kalau gigi gingsul dikedalemin. Iya, gingsul berjamaah jadi banyak. Ah. Tonggar. Enak ya? Enak Di sini mah dong. kerja, nggak usah ngapa-ngapain. Biar kita nggak gila. Nyanyi-nyanyi, dapat duit. Mana duitnya? Tuh. Mana? Buktinya enak suara saya ada yang nyawer. Oh, Dari ibu tuh tadi, Ibu Haji. oh, ini dapat duit. Iya, ini dari Yeta. Dari siapa? Bu Haji tadi 25. Oh, Oh. Eka ngasih rokok. Heeh. Berarti bagus suara saya disawer. Oh, gara-gara minta duit sama orang. Minta duit. Minta duit doang sama orang. Jadi mati. Mati. Tuh, Jadi orang susah mah nggak boleh megang duit. nggak megang duit, nggak boleh. Orang susah ya, Iya, nggak terus? boleh megang duit. Nah kemarin Nah. orang ngerokok bengek, Bengek, langsung mampus, mati. mati. Ini Nggak usah ngerokok. nggak boleh ngerokok. Nah, udah ya buat gue ya. Diambil gue kedik lu. Jadi nggak boleh. Nggak boleh. Dulu. Kemarin itu di mana? Itu kejadiannya di mana? Doli ini duitnya 15.000 ya. 35. 15.000 tuh. Oh. Tuh 15.000 ya. Bang Sanip. Woi. Bang. Gua sama giginya sama gua. Sama. Kayaknya gua kenal ini orang. Kayaknya gua kenal. Hei, orang sus. Gua bilang Doli. Tonggar. Lu ngomong tonggar nggak nyadar diri lu tonggar. Ini mah bekonde. Ini gambarnya Mas Arti ini kondiannya. Mas Arti. 1000. Bego. Giliran. Iya lagi. Ini film Jiki jadi. 20.000. Gendangin lagi, gendangin. Lah kayak monyet. Bego, gua emang monyet kasih kacang. Ini. Perasaan tadi 20.000 ya? Ini berapa? 20. Ngasihnya kacang. Iya dong. Pijat, gua pijat. Betawi cengklong, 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 Betawi cengklong. Mana ada Betawi cengklong? Oh no, Om Pijit. Lah, lakuan, itu gondrong bos Elan. Lakuan pembantu ya. PKLB. PKLB. Terus saya terus. PKLB. Terus. PKLB. Temen gua nih yang organ. Ah, lu mah apa ke temen? Batu menyala 1.000. Gua kayak ondel-ondel. 3.000. Cukup kagak ini? 4.000. Berapa duit itu? Pakai kentringan. 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000. Buset, iya ini gua kerogaman semua kayak ondel-ondel. Udah kayak dingdong kasih ginian. Ya. Wow. Tuh, laki gua datang. Tuh. Oh, lagi dong. Banyak temen gua banyak. Bapaknya ketok. Baru lu pagi. Adil lo ini mah. Bapaknya ketok. Lalu nurut amat lo. Oh. Apaan lo? Udah. Lu nurut amat. Udah. Goceng. Oh tempeleng, 20.000. Tempeleng. Arang ceban bego. Tempeleng bego. Kedok lo. Hei, atuh giginya makin maju begitu mah. Gua yang penting dapat duit lah ini mah. Gua majikan kayak berapa 20? Bener ini mah bener 20.000. Terus. Arang ceban ya. Ngapa? Kan 20.000. Berapa nih? 20.000. Tadi 25. Yang tabok siapa? Lu harusnya. Gua yang tabok. Iya. Berarti ini punya gua dong. Iya. Ya udah. Keplak. Iya ya. Tukar. Berapa? Iya. Tuh. Tuh. Udah. Ini buat gua aja dah. Gua 2.000. Iya. Lah gua capek-capek tadi. Tadi lu nyuruh keplak ke siapa? Sanip. Keplak lagi. Lu juga sih. Oh, goceng lagi. Ayo. Jangan kantongin PA. Tuh. Dapat lagi. Doli, lu enak Siapa amat, lagi nih, Doli. Lagi. Mau ke yang mana yang ini? Oh, jangan ini. Aduh. Dia sial mau beneran. Heh, lu laki gua kenapa lu kagak ngomel? Oh. Gua mah nggak mau ngomel sama Jabla Imbung. Heh, Doli. Nih ngomong-ngomong Ya juragan. Bercanda aja kerjaannya. Ya yang penting hiburan. Oke. Kata gue masih tongkar sama. Samanya. Pak, Bisa aneh sama si Tonggar. ini ngomong-ngomong centeng sama mandor Oh, pada kemana gila. ini? Orang belum datang. Tuh, Hei, siapa Apa tuh? tuh? bro. Kem, agak Inggris nggak ngerti bocah. Yo, welcome, welcome. Ya bang. Oh sini. What is your name? Alif. Mister, mister. Hey, tolol. Woi, siapa mister? Ada nih Bapak Genteng. Tuan, ada Bapak Genteng. Ya, ini dia. Sampai Tek. Sama siapa? Balok. Suruh masuk. Setan tuh anak tuh. Oh. Malam. Hey, bro. Ya. Lu masih hidup pak ya? Oh, gua. Lu bukan kemarin ketelak nasi padang? Buset kagak. Gara-gara beli pos satu babak. Makan di restoran ketelak tulang ayam. Sehat. Ah, itu bini kita, bini majikan. Ini orang kaya. Orang kaya udah biasa. Iya, terus Gua sih kemarin bingung sama lu. kenapa? Dapat kabar kata si Alif katanya no, si Doli. Anak buahnya majikan katanya ketelak nasi padang. Bukan nasi padang, hoka-hoka bento, gua cogro. Ketelen gua. Malu-maluin gua aja lu. Kerja di rumah orang kaya ketelak nasi padang bego. Tuh, juragan tuh. Teng. Antara mandor. Kedatangan centeng antara mandor berdua emang lagi kita tunggu-tunggu. Oh, saya lagi ditunggu-tunggu sama majikan. Iya, karena mandor sama centeng izin 2 minggu. Sampai sekarang belum datang juga. Maaf, Ya. juragan. Sebelumnya sama si Alif. Ah, Saya emang cuti 1 minggu. benar. Sekarang saya 2 minggu baru lapor ke rumah majikan. Ya. Biasa, malum di kampung saya lagi banyak kondangan. Banyak orang yang pesta. Banyak orang yang pesta. Alhamdulillah, makanya tuh. Saya kan orang keamanan. Ya. Dipandang sama masyarakat. Kalau sampai kagak datang ke rumah orang yang pesta, Ah, apa kata tetangga, juragan? Iya. Sekarang begini, juragan. ya. Sekarang begini nih. Apa lagi? Ini maaf ya. Iya, iya. Yang penting dapat duit. Iya. Yes, Lu kumpulin nih duit. Apa gua kantongin Nih nih? centeng, mandor. Ya. Pengen dulu, ngopi. Bu. Ngopi. Seduhin kopi, Ah, ah. seduhin kopi. Lu udah ngopi, Lip? Sama gua juga. Oh, belum ngopi. Boleh lah, kopi. boleh, boleh. Kopinya apa? Pokoknya mana tai dia no. Tai mana? Oh, tai luwak gitu. Jeber banget ngomongnya. Sialan. Ayo, Bu, Daripada kopiin, tai Bu, luwak kopiin. main tai dia. Oh ya nih, yang punya lagu. Yang punya pinggir bandara. Iya, punya pinggir bandara tuh, minta Bang Rojak. Rizky Wasilam. Bang Rojak, ada kali. Saya masih buat Pak Yani. Siapa? Masa hidup bersama Poyani penuh mesra, detik yang mengesankan sukar terlupakan, walau tinggal kenangan peristiwa silam, ingatanku selalu tertuju kepadamu, meskipun masa lampau telah lama berlalu, Pak Yani masih digoyang. Pak Yani, hey. Pak Yani, hey. Buat saya belajar. Di malam hitam kelam, terima kasih. Bapak Entang, Tiada cahaya Pak Yani, bintang. Bang Roja, Aku tenggelam dalam gelombang hayalan. Bang Roja, Pikiranku selalu terkucur Kasih buat Bang Roja. kepadamu. Terima kasih. Meskipun masa lampau telah lama berlalu, ku terkenang selalu. Ya buat tuan rumah. Masih buat Pak Yani. Masih Bunda. Terbayang di Goyangin rumah Bang, masih. di saat kau bersumpah berjanji setia. Saya belajar. Sampai kini terasa Pak Yani, masa hidup bersama. Oh yang Masih Pak Yani. penuh kesan, detik yang mengesankan, suka terlupakan. Walau tinggal kenangan, tetap kan terangan. Ingatanku selalu tertuju kepadamu, meskipun Buat Om PJ, masa lampau telah Om lama PJ, yang mana Om PJ? Ku terkenang. Om PJ, Om PJ, Om yang PJ, punya Betawi Cengklong. mana orangnya? Bang Sanip, pengen di sawer. Om PJ, Bang Sanip, yang punya Betawi Cengklong. Om PJ, di malam hitam kelam, tiada Oh, ya, nih. cahaya Mae, bintang. Mae, Cang. Aku tenggelam Om PJ. dalam PJ. Nah, begitu apa? Gelombang hayalan. Begitu. Pikiranku selalu Om PJ beriku kepadamu. Pak Yani, cabut lagi. Meskipun masa lampau telah lama berlalu, ku terkenang Buat Bapak selalu. Entang. Om PJ Air. yang punya Betawi Cengklong mana nih? Buat Saiful aja, Bang Sanip, Bang Sanip, buat Bunda Dede, Abang Sanip. Terbayang di ruang mata di saat kau bersumpah berjanji setia. Bang Sanip, sampai kini terasa Bang masa Sanip, tidur Om PJ yang punya Betawi Cengklong. penuh kesama PJ, detik yang mengesankan, suka terlupakan. Walau Bang Sanip. tinggal kenangan Bang Sanip, tetapkan Hey. terangan. Ingatanku selalu tertuju kepadamu, meskipun masa lampau Bang Sanip, telah lama berlalu. Om PJ, Oh, Yani Bang Sanip. masih. PJ. Masih Bang Sanim. Om PJ, sekelas. Sekelas. Hey. Sekelan. Ada kali selembar mah. Ada kali selembar mah. Di malam hitam Om PJ. Tiada cahaya bintang. Wayani. Aku tenggelam dalam gelombang hayalan. Bang Rojak. Pikiranku Abang Rozak. selalu Lagi Bang Rojak. berkucur kepadamu. Meskipun Cekelan, cekelan. Cekelan. lama Cekelan. Cekelan. Iwono sekali lagi cekelan. selalu Cekelan. Om PJ. Hey. Ora komo. Cekelan. Poyani, Poyani, Poyani. Hey. Iya. Di malam hitam kelam, tiada cahaya bintang. Itu tenggelam dalam gelombang hayalan. Pikiran. Bang Rojak lagi. Udah. Iya, Bunda, makasih Bunda ya. Doli, lu kalau nggak mau duit buat gua nih duit. Iya, udah kita benain aja itu ya. Gak mau mah. Gimana Teh? Genteng. Mana nih, Enak kopinya. Kagak diaduk kok udah enak itu mah kopi. Mantep. Teng, Iya kan? sekarang begini. Gimana kan? Barang-barang yang ada di dapur, Iya. bumbu-bumbu udah pada habis. Oh, udah pada habis. Udah pada habis. Maksudnya? Sekarang lu berdua Iya. anterin gua Kemana? ke pasar. Kita Oh, beli. mau ke pasar. Ini tangan. Ye. Kita ke pasar ya? Kita pasar. Oh, Jadi juragan bumbu-bumbu yang di dalam udah habis. Habis. Iya. Anak-anak gua juga perabotan sekolahnya Iya. pada habis. Oh, mau beli sendal. Iya. Jadi merintahin saya berdua. Ya, kawal gua ke pasar. Kawal juragan ke pasar. Iya. Ini setonggar ikut. Terserah. Ikut. Ikut. Ambil tasnya. Duitnya Ajak. ambil. Dan Ya. pokoknya ajak dia. Ngapa emang? Ngelaka-laka orang yang di pasar. Mending aja kalau bawa dia mah orang yang di pasar pada takut. Iya. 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 Duit lu bawa. Awas, hati-hati lo. Coba lihat dulu. Nggak bawa barang majikan lu kudu hati-hati, kudu waspada. Lu lihat. Apa itu? Berbunyi ocek-ocelekan ke gigi lu. Teng antar mandor. Ya kan? Sekarang kawal gua ke pasar. Ayo Inari. Ayo Neng. Saya Bu. iringin dari belakang. Iya. Iya. Ayo. Ayo. Jangan khawatir kan? Ini hari kita ditugasin sama majikan kita untuk berangkat ke pasar untuk mengawal. Ayo, ini hari kita berangkat. Kita iringin dari belakang. Anak-anak, ini hari kita harus mencari uang. Sebab yang namanya pengen makan di bentengan udah pada habis. J1. Buat Om Pejet, buat si Ceklan. Tiga, kita belanja cari pasar yang dekat aja. Terbang melayang, Ikut aja. Kita pilih-pilih. jatuh di kursi. Ayo kita jalan ke pasar. Di gambar wayang. Aduh, padi lulur sayang. Cerai Om Peje. Aduh sayang si Padinaya. Nih Dol, banyak tuh tukang baju. Awas minggir ada mobil. Tertubruk lo. Sedang diturun. Pelan-pelan. Sayang. Sedang diturun Om Pejet. Riri disayang ceklan. Baju ke pasar kita mengawal. Merasa tanggung jawab kita sebagai kawan. Ya, ayo. Kalau sayang bercerai muda ceklan. Bercerai muda sayang. Aduh sayang apa rasanya. Mama RT Jaya. Aduh, piring pinggang Abang Sani. Awas hati-hati. Iya, masih jauh. Piring pinggang Bang Sani sama ratanya. Kalau saya nanam selasih, Awas. Hati-hati. nanam selasih Baba Jali. Aduh saya di alun-alun. Aduh, Ini kita masih jauh. ditinggal Masih jauh, Pak. Jauh. Ayo saya. pelan-pelan jalan ya. Eh tadi ada siapa itu penjahat ya? Kenapa? Kenapa? Kenapa Umi? Saya ditinggal Om Pejet, sakit rasanya. Siapa itu? Kalau saya makan nasi, makanlah nasi Bang Indra. Aduh sayang gak mau turun. Doli, itu romannya orang gerak-geriknya mau ngambil tas. Iya. Siapa cepot? Emang kenal? Copet kali, bukan cepot. Iya makanya hati-hati bawa duitnya ya. Kenapa, Bu? Tadi ada yang ngikutin orang. Aduh. Bating. Ngebatin gua. Aduh, lakuan si Doli. Kenapa Le lo? Si Sanip, temen lo. Taruh di mana Diapain itu? lo? Gede gocap. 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 Aduh, bau dah itu. Lu cium. Tawan duit gocapan taruh di pala jadah. Bu, Iya, Romane rame-rame ada apa, Bu? tadi diikutin no si Doli. Si Doli diikutin. Iya. Sama siapa? Soalnya kan dia yang bawa duit. Sama Tadi ceropet. Sini sama lo. apa? Sama apa Doli? Lu diikutin sama siapa? Iya. Ah. Terus? Terus? Ah. Siapa? Lu bilangin gua. Cepot, Si Cepot. copet. Si copet. Tolol lu. Lu Udah, tolol. Teng. Teng. Sekarang begini aja. Iya kan? Gua mau milih-milih belanja. Ah, ah. Nah, lu ngikut gua. Apa mau minum dulu? Enggak, dia mau Sekarang ngopi. begini, Mau Kak. minum es Ya. kali, minum es. Saya ngintilin juragan capek. Ah, Saya pengen dipun kelapa, pengen minum es kelapa. oh, mau minum kelapa. Iya masih ini nih Alif nih. Ah, Juragan pokoknya kalau ada apa-apa sama ibu, sama nyonya nih, sama lu, Ah. Li. Lu bilangin gua. Iya. Lu bilangin gua. Bilanginnya Lu gimana? gebrak 30 kali papan. Banyak amat ber 30. Ya. Lu bilangin gua. Gua mau tinggal dulu nih ke belakang. Lu mau belanja-belanja. Ya, juragan ya. Ya, jangan lama-lama. Ayo, Lip. Kita berangkat. Ya, Udah yuk kita belanja ayo, yuk. udah, Yuk, kita belanja yuk. Ayo. Maju ya. Tuh. Kayak yang tadi. Aduh, ini orang kecil amat. Lu kalau milih jangan yang tua, yang muda. Lu samanya lu no yang muda dua. Hei. Yang muda kok Satu dua si kuda lari, tidak sama si kuda berenang. Satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang. Satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Ayo, hancurkan dia, jangan dikasih ampun. Begini nada-nadanya. Kagak ditonjok aja. Kagak ditonjok aja udah menyon. Siapa yang ngeganggu lu punya perbuatan? Bat. Iya. Sebelum lu nanya sama gua, gua pengen tahu siapa lu punya nama. Oh, si Bundar daerah Komering, nggak dua, nggak tiga. Si Bundar? Iya. Punya daerah mana lu? Ada apa lu? Lu pengen tahu? Setiap gua ganggu yang lu punya perbuatan. Maksud lu? Nih dua nih, lu. Sekapal sama baju. Lu pengen tahu nih? Nih orang nih. Ya. Yang satu jelek, yang satu gendut. Nih majikan gua nih yang gendut. Oh, jadi sampai di mana gua punya perbuatan tetap lu belain. Atuh jelas. Jangan kata setetes darah, sehelai rambut lu pertahankan. Atuh gua pertahankan. Wah, Teng. Siapa lu punya nama? Gua si Balok. Balok? Balok. Mundur 12 pal dari hadapan si Bundar. Lip. Gua telan dari kaki Dia nih, anak. pikir katanya gua suruh mundur 12 pal. Jangan lagi 12 pal. Satu langkah nggak bakal gua tinggal hari ini. Lu nang diam lu. Oi. Lu nang diam. Jangan nangis. Ditabokin nangis. Hah? Gua suruh pergi. Malu gua sama majikan gua karena gua tiap bulan makan gaji, lu tahu? Berapa duit lu digaji sama majikan? Lu nggak usah tahu. Nggak setiap yang namanya gua makan gaji berapa duit lu nggak usah tahu. Oh, berarti lu udah kurang ajar. Ah. Bangus. Gua percaya sama lu mah. Gua percaya sama lu, Tancok. Irek. Mulyadi apa sih Irek nama lu? Ngomong-ngomong begitu tolol. Jangan ketawa. Kecil-kecil sama manjak doyan ini. Bego. Ngap gua. Mundur. Si Bundar bilang lu mundur. Der. Lu boleh kalahin nih kawan gua. Tapi si Balok. Ya. Jangan harap lu bisa kalahin. Woi. Lu tinggalin ini hari majikan gua. Oh, siapa? Nih majikan gua. Bang Jago. Oi. Numpang lewat dulu sebentar ya. Iya. Ya, buat pengejek ya. Mohon maaf ini mah minta lagi. Ya, terima kasih lagi Bang Jago ya. Oh, aus pajak. Aus. Bawain biar 12 dus mah. Tukang dulangnya kagak ada. Balok. Der. Apa lo? Mundur. Mundur. Gua bertahan. Si kuda lari, sayang disayang, tidak sama kuda yang belang. Manik rasa tutup sari balik rasa cabang bayi teh putih asal monyet. Sapu Jaya, ini renungnya. Sampai dua di kerong. Lawan, lawan, lawan. Aji sendiri. Kata lu tolol lu. Li, lu nyampe A. Nah, begitu abis diangkat lu lari yang punya duit. Iya, lu lari ke yang punya duit. Jangan kalah sama dia. Sini lo, gua nyamperin dulu. Make telanjang lo. Tato nenek-nenek telanjang lo pasang. PA lo. Doli. Masih sanggup? Habis berantem makan dulu, tolol. Lampusan ini hari gua kerja centeng. Ini hari centeng jangan dikasih ampun. Itu sayur acar pedas amat itu. Jatah. Masuk ke hidung tuh monyet tuh anak siapa tuh? Sanip. Disanip. Nyuapinin gua apa masuk ke hidung? Mana kecabean hidung gua. Udah. Habis berantem kan pegel. Iya. Capek. Ah. Lapar. Lapar. Makan dulu. Enggak. Ini pedas. Makan. Aduh, tolol. Udah, tolol. Jagoan sih kagak doyan makan. Pedas. Disuapin sama sayur acar mana pedas. Ini dia. Ada bantuan lagi gua. Banyak kawan gua hari ini. Pahlawan bertopeng. Ninja, lo tau nggak ninja? Ninja yang suka ngeboek ngerok nenek-nenek ini dia. Sayang, pasang pelita di pinggir kali. Putus benang gampang disambung, putus benang gampang disambung, putus benang. Anak-anak. Udah beres. Wah, itu bagi-bagi dah tuh. Wan, si Powan. Hah? Saya belum ngadu. Ah, belum, nggak usah lu mah. Oh iya dah. Yang penting udah dapet. Oh betul. Nih, Wan, si Po, Wan, si Po. Wan Cipo, Wan Cipo. Iya. Anak-anak. Iya. Ini duit yang udah hasil jangan dibagi ke musola. Lah, Gua takut rubuh. Sebab itu duit boleh kalau ke anak yatim, Jangan. Gua takut kesrek. kalau buat si Ali bege. Jangan dia mah. Jangan. Iya, dari Ali Bewok juga gede gajinya. Oh gitu. Mendingan ini gua bawa ke Pondok Jagung. Ini ke KP si Buluk ya. Nah, iya. Anak-anak, ini begini. Iya, Lu ingat visi misi kita. betul. Lu paranin si bongkar yang ada di Palembang Komering. Oh gitu. Bilang si Bundar yang dulunya kawan lo, jangan sampai ngacak-ngacak rumah tangganya. Oh gitu. Sebab jatah kita dulu berempat. Polisi, Dia kabur tuh. dia buron. Waduh. Sial. Jadi Bagus aja kita ada adu kabalan. Oh iya, apaan? Kabalan. Nah, udah jangan khawatir masalah rupiah. Bilang si Bundar menagih janjinya. Oh gitu. Minta upeti. Ada nggak ada lu paksa. Iya. Kapan Sekarang ini hari berangkat jangan lama. Oh kalau begitu Bapak pulang, saya ke rumah Bapak. Nah, Bongkar. iya. Oke, kalau begitu. Ayo berangkat. Ayo, berangkat. Wah. Bapak nih anak. Baik ini hari tunggu pengabaran ke rumah tangganya si Bongkarem. Terima kasih Bang Surya, anak buahnya Ali Bewok yang punya channel Dor keamanan di Bang Bongkar. Awas jangan salah nyebut. Gua sangkanya lu. Satu ingatan dua pikiran. Sebelum tengok majikan akhir. Makasih, alhamdulillah wa syukurillah, kalau ada tambahinlah. Terima kasih buat Bang Surya. Anak buahnya Haji Beo Ali. Kenal lo? Sama Ali Beo kenal? Kenal? Dia yang punya channel. Belum dari DSS. Oh. Ini dari Kokohar yang punya Poris dari PKLB. Makasih banyak. Cukup rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nari, tengok majikannya. ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rumah orang kaya ambak-ambakan begini. Ya, alhamdulillah Bang Surya. Wasyukurilah kalau ada tambahin lagi lah. Baik bener Bang Surya ya. Saya lagi diterkam. Bapak Jali, mana dia? La ilaha illallah, rumah begini orang kaya. Orang yang paling punya di dunia ini tapi bebantu nggak gablek. Bang, ini pembantu saya pulang kampung lagi hari raya Idul Fitri. Lama bener pulangnya kemari. Ya ilang nggak pulang-pulang ke sini apa udah lupa sama saya ya? Iya kali Bang ya? Iya emang banyak kondangan Bang, asal habis lebaran juga udah mererot undangan. Iya, udah di rumah saya undangan udah setumpluk, udah 10 lembar. Lah begini Bang Surya, saya jadi istrinya Bang Bongkar yang tadinya miskin merarat bantat. Tahu sendiri kan Bang Bongkar kerjaannya. Saya juga senang nggak senang punya suami tukang begal, tukang bunuh, tukang rampok. Tapi alhamdulillah karena saya nasehatin suami saya Bang Bongkar namanya. Dia udah taubat, udah insaf, udah jalan yang benar. Udah jalan 5 waktu sampai alhamdulillah hidup saya begini. Rumah dari miskin sekarang udah kaya. Dia mencari uang yang halal, bukannya boleh pembunuh ataupun boleh perampok. Punya anak 2. Oh 3 iya Bang ya. Orang mau dibilangin Bang dari tadi. Ya namanya yang pertama si Umar, yang kedua namanya siapa lagi lupa tuh lagi di dalam. Ingat Bang saya. Iya Bang Soleman, iya anak saya Soleman. Yang satu namanya si Riri, yang bontot, la ilaha illallah, si Riri badannya pe kurus. Mak, Mak ini cakep amat, Mak celaka. Gua kayak Andia. Mak gua celaka amat itu. Giliran anak mah baju pada sobek-sobek. Gua bangga Riri. Apa, Mak? Rumah tangga sama baba lu. Iya. Si Bongkar namanya tadinya lu tahu sendiri kan baba lu boleh nyolong ngempanin lu. Boleh ngerampok ngempanin lu. Iya. Boleh ngebegal ngempanin lu. Iya, tapi sekarang mah biar begitu enggak udah. Alhamdulillah karena emak menasehatin baba lu Riri. Alhamdulillah ya, Mak ya. Rumah kita udah mewah bukannya boleh merampok. Ini keringet lender dari baba lu mencari. Emang ini rumah udah mewah. Udah mewah. Tapi baju saya kagak ganti-ganti dari kemarin. Mendingan gua baju bekas lebaran Bang Surya. Kata gua mama gua genit jasa ini. Nah, sebulan kagak main lenong jadi begini. Ini pada kemana ada lu yang lelaki? Ada di dalam. Atau panggil napa Riri? Adek. Bapak lu lagi tidur biarin, dia mah capek. Dek. Punya anak 3 biji, alhamdulillah Bang. Sekarang melaki sewa udah jalan 5 waktu. Mak, si Sulaiman tidur melulu. Pegel saya mah Sulaiman. Gua pegel, gua kalau nggak takut dosa gua matiin. Atuh mah jika bikin apa gimana itu anak pengennya tidur aja. Perasaan gua mau bikin sama bapak saya mah udah capek, udah nyapu, udah ngepel, lihat aja itu sampah. Sulaiman! Astagfirullahaladzim. Mak lu di sini Sulaiman. Udah bibirnya merah, habis makan bangkai. Cih, kan begitu amat ngeliat mak kayak orang ketakutan. Riri, itu habis makan bangkai ayam di mana? Mak, itu pakai bibir merah saya dia. Apa kemerahan beneran tuh mana? Sulaiman, Man, emang lu ngeliat apaan? Emang mama begitu, kayak melampir. Gue jelek-jelek sama lu PA. Sulaiman. Hei, Riri, ya, gue dikatain melampir durhaka lu. Atau itu tadi dia ngeliat emak. Dia makan mie ayam kayaknya tuh. Gua kagak dibagi. Anak punya pikiran, taunya bangun tidur, makan, tidur, makan. Weh, makan apa lu? Mak. Ada apa, Tom? Tom. Ada apa anak emak yang sayang? Entong udah ijah sekolah. Sekolahnya bagaimana, Tom? Sekolah taman kanak-kanak. Oh, begitu. Sekolah. Iya. Taman kanak-kanak. Aduh, Baba, pinter. Mama, apa lu? Mie ayam. Itu beli di mana, Tong? Alah, kita beli di Bang Ojek. Di Bang Ojek. Lu beli apa minta? Lu beli. Lu beli bagaimana duitnya? Awalnya mah nggak dikasih. Gerobaknya kita rubuh-rubuhin. Mak mau? Kalau mau kita suapin. Loncong amat. Gerobak orang di lu. Woi, pantesan ke bibir merah gua habis sih pakai sama lu. No, no. No. Do, saudara, do ya berebut. Ah. Riri, Riri. Punya kita. Tuh, punya adek lu jangan diambil. Bang, bang, Tuh, emang diem, ini buat siapa, diem, Bang? sayang. Diem, kenapa tong? Kenapa Bang, tong? bang kata gua mah lu aleman. Diem tong, diem. Udah gua mau diambil lagi. Tuh, Diambil Udah, Riri. lagi. Ah. Kosong, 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 Sulaiman kosong. Untung lu pengen ngelokok. Riri, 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 punya adek lu. Itu adek lu nangis. Bodo amat. Itu dia makan mie ayam saya kagak dibagi sama dia. Emang gua ngerokok. Ngerokok lah. Ngerokok. Ngerokok, ntar pagi-pagi gua tuker Biarin sama lu, nih. beras. Lu pada berantem aja ntar kalau babak lu bangun lu. Enggak, itu dia punya mie ayam saya kagak dibagi. Tuker sama mintong, tuker. Bong, udah bekas. Bong, udah bekas. Babak lu lagi tidur. Jangan berisik ntar kalau lu bangun lu. Ini lah rokok. Lah, no, mie ayam no, saya kagak dibagi no mie ayam. Mama, mama. Iya. Rasa ayamnya rasanya apa itu, Tong? Eh, Bang. Bangun, Bang. Bapak, bapak, bapak. Woi, bapak ganteng amat, bapak. Ya, ilah, ilah, mak. Woi, Bapak, lu mama baba lu nyengir aja lu ah. enggak, bapak ganteng, bapak. Waduh, bapak ganteng hari ini mah. Cakep baba lu ya. Mbak bagi duit, Pak. No pengen makan bakso. Ada buntut. Ntar dulu. Beli bakso sama kebun pergi. Ini anak ngangsek aja, ini anak. Bapak, bapak, beli bakso. Sama baba nafsu. Ntar dulu, gua baru bangun. Setan. Jadah nih anak. Woi, sama baba lu nafsu amat gua juga Mbak, bakso, kurang Pak, beli nafsu. bakso, beli bakso, beli bakso, bakso, bakso. Jangan pegang setan. Anak rem jadah. Mana Emang tuh? kalau bini cokek, anaknya dongdot. Sialan. Abang mah jangan kagak Iya. sia. Kayak cokek anaknya dongdot. Baru malam ini gua main, bini gua ya ilah. Kulitnya udah ngikutin. Setan. Bang, walaupun jelek begini keriput Kenapa? juga bang, saya mah jujur. Ngurusin laki. Saya mah sayang sama abang dari muda. Waduh, orangnya mah bercanda. Itu lagi. Gua lagi ngomong baba lu. Emang kenapa? Nyari bini jangan yang cantik bang. Cantik di dalamnya doang. Ah, Di luarnya doang, tapi di dalam hatinya busuk. Siapa tahu nanti kalau abang punya bini yang cantik, nanti abang dibawa selingkuh mau. Mendingan jelek bang. Merah, bagus amat. Buset, bacotnya ini anak. Bapak, bagi duit beli bakso. Lu mau bakso? Kita nonton Tom and Jerry ini. Lihat ini terus, Mak. Ayo. Tabokin aja, Mak, Bapak. Iya, tabokin. Lu anak rem jadah nih anak. Nasil dangkalan lu. Orang tua dia lagi cekcokan omong, bukannya nasehatin, dipisahin. Kenapa gue suruh baba lu suruh tabokin? Mak, Baba tuker tambah ya, Mak. Baba jelek, udah jelek itu, Mak. Mak kan masih bagus, cakep. Weh, gue lagi kawin sama Selimun, mah giginya ompong, ini mah ganteng. Ya bang ya. Mak. Kita mah dari muda sampai tua bang, jangan bercerai-bercerai bang. Mak. Hah? Mau open BO aja, Mak. Sial nyeloncong. Woi, antum mah udah pada kisah suruh open BO. Emang malu lah aku tong. Open BO. Woi, kisut-kisut kan yang ngeluarin lu bebangusan lu sama kalau bebangusan gua. Mak kalau laku gua paling ditawar cenggo, Mak. Gua mah jangan dicenggo, gopeng gua terima. Udah bang, jangan diadu-aduin sama anak. Tergara-gara anak pada cekcokan omong melulu. Bini rem jadah lu jangan ngomongin dong lu depan gua lu. Deh, abang sial dangkalan. Sial. Emang kenapa lu manggil-manggil gua? Lu kagak inget. Kenapa bang? Gua ketemu lu dagang kopi. Emang dagang kopi saya bang? Gua kesian. Waduh mana bajunya cuplang campling. Bapak. Apalagi? Nih dengerin saya ya. Bapak jangan marah-marah dulu. Kenapa emangnya? Jangan suka emosi. Kalau marah-marah mah cepet tua jelek. Nih, Bapak tahu nggak? Iya. Kemarin Nong diajak ke kampung Melayu. Kenapa? Sama emak. Iya, mak kenapa malu? Iya, didengerin dulu kalau Neng ngomong. Kemarin naik apa sama emak. Diajak ke kampung Melayu. Iya. Terus naik ojek ceritanya. Iya. Kan Bapak mana capek nyari duit. Masa tukang ojek dibagi duit sama emak? Tukang ojek dibagi duit? Iya. Bang. Gila. Gila. Apa? Bangun bini rem jadah. Setan nih anak nih. Apa, Bang? Gua kan bekas jagoan. Lu jangan coba-coba cemak-cemak sama gua. Ma jawab kemarin emak tukang ojek dibagi duit sama emak. Emang lu Riri? Ah, apa sial lu? Ngadu-ngaduin orang tua lu. Kan Mbak kagak ngaku juga tuh, Mbak. Lu bikin penjada. Emang saya yang salah? Kenapa tukang ojek lu bagi duit, setan? Emang saya naik ojek dari Kampung Melayu, Bang. Iya. Sampai ke Tanjung Pasir. Saya jalan-jalan karena saya itu hari raya Idul Fitri. Iya. Ya abang juga yang bego, yang tolol diadin sama anak. Lah, apa gua? Kalau andai kata tukang ojek nggak dikasih duit, atuh saya diomelin Bang Bongkar. Emang begitu? Riri. Mama, dulu nih dengerin dulu ya. Dengerin dulu. Bapak udah diem. Bapak udah diem nih ya. Tenang, Bapak mah gelo sih jadi orang, nggak mau pinter-pinter, dah dulu gak bego. Nih, Mak tahu nggak? Kenapa tuh? Kemarin, Kenapa? Masa Bapak iya, Iya. Nu di per meter di warung pojok. Oh, di warung pojok? Iya, Emang ada mampir. di situ nah, warung Ada. Iya, udah gitu Mak beli kopi. Bener. Tukang kopi itu mana cakep, mana baheno, dibagi duit, Mak. La ilaha illallah. Bang, saya kurang bagaimana cantik, kurang bagaimana demplon. Hah? Abang kurang mihmat sama saya. Ayo terus. Hah? Kurang indah. Hah? Ayo. Masya Allah, Bang, jangan Ayo. macam-macam. Jangan macam-macam, Bang. Oh, Mama. Oh, Mama. Mama jangan marah-marah padaku. Ya, jagoan ngerti Mama. Ayo, Mbak, lawan, Mbak. Ya, Baba nunggu. Bang, kurang apa, Bang, badan saya, Bang? Lu jangan marah-marah dulu. Yang namanya ngopi gak banyak, pengen diseblok, pengen panas lu. Ini tolol. PA, Mama PA. Anak sial. Benar. Baba. Lu ngadain apa sama baba lu? Tadi katanya itu tukang kopi. Lu katanya baba lu ke tukang kopi. Iya. Baba lu ngopi. Iya. Ngasih duit sama tukang kopi. Iya, tukang kopi dibagi tukang kopi. Ayo, pengen tahu gak Atau dibayar? itu mah bener, Riri. Andai kata itu tukang kopi modalnya kan pakai uang, bukan pakai sirih. Hei, malu. Burjan Rajet. Ya, Bang. Makanya kalau bikin anak jangan suka nungging. Anaknya otaknya pertebalik. Ini lagi di bibir merah kan. Baba, Kenapa kalau lagi? kita lagi gaya apa bikinnya? Wah, makanya tahu. Ini bibir merah, apa merah begini? Tong. Tong. Ini bibir apa merah amat? Habis makan orok lah itu anak. Ada bangkai tikus kita makanin, Iya. Mak. Bang, anak kita yang satu lagi Bang. mana, Bang? Ah, mana anak satu lagi? Kita punya abang. Geroin. Ya. Bang Umar. Panggil anak, Tong, panggil lu namanya yang pada muda, Riri. Emang kalau ngidam buah kasemek begitu tuh anak tuh. Ngarang cakep, ngarang semenggah. Udah jelek, otaknya jelek. Ya Bang, emang yang satu PA, yang satu Iya. bego. Kenapa? Yang mana? Atau bu, Abang. Coba lu cariin. Ye, ini anak berkeder. Oh, Waalaikumsalam. baru anak baba. Anak gua mah sopan yang ini, yang mana mah pada PA semua. Kalau ini mah anak gua bikin jadi sholat tahajud. Iya, Iya, gua Bang. bikin anak jadi cakep ini. Yang kenapa? Saya lagi dibikinin lagi. Kalau abang lu gua bikin habis sholat tahajud. Kalau bebangusan lu gua habis main koprok. Jada. Mar, Iya, Mak. udah sholat sayang? Sudah, Mak. Alhamdulillah anak emak. Ini ngomong-ngomong tadi saya lagi ngaji, saya ditelepon, Mak. Sama-sama. Sama Tong. guru ngaji saya di pesantren. Oh iya, kamu istirahatnya dari bulan puasa, Iya. sekarang udah hari raya Idul Fitri, udah hampir sebulan. Iya. Boleh jadi guru kamu ngebel pada kamu. Kan saya suruh balik Oh, lagi iya. ke pesantren, Mak. Disuruh pergi ke pesantren lagi. Iya, Biar pinter tong. Iya, Biar jadi ustad lo. biar Benar, jadi Tong. ustad. Emang Cuman gua kepengenan minta cuman toh, satu. Mak. Kalau lu jadi ustad, kalau ada yang mampus ngaji jangan minta dibayar lo. Setan. Tong ikhlas, Pak. Salam. Iya. Salam. Ada Kebanyakan apa, Tong? ngaji sepaket. Ada siapa, Mar? Ada Pak Centeng roman-romannya. Oh, Pak Centeng datang. Iya. Suruh masuk. Centeng. Ini anak saya yang gua anteng ini Pak Centeng. Alhamdulillah anak mah pada besar. Pak Centeng. Pak Centeng jangan diambil hati. Emang Iya. ini mah anak saya Emang pengen anak gua atuh mas ya. aglek, Teng. Kurang Sampai bener lo. anak. Pak Centeng baru nyampe. Iya. Pak Centeng. Kangen saya kagak ketemu-temu ada 2000% apa saya pengen makan Pagi, bakso. Ceng, pagi. Gue dari bapak moyang gue belum gajian. Lah, Bang Centeng mah belagaya. Gua Vespa gua no, businya mati. Gua kemari makanya jalan kaki. Udah coba saya lihat dulu buka itu ada kali 2000 mah. Ada PA. Gak ada. Pulang dah sana. Sampai lu, Teng. Sampai Iya. saya. Bagaimana lebaran di kampung, Teng? Alhamdulillah rame lebaran mah di kampung. Iya. Mm-mm. Begini, Teng. Iya. Memang tadinya gua orang puas. Hmm. Sekarang gua alhamdulillah gua udah insaf yang namanya kenal sahadat. Oh juragan udah insaf. Iya. Roman rame amat ini. Iya, ini anak. Lagi pada kumpul Pak Centeng anak saya. Habis pada pawai katanya mah. Pawai. Iya. Pak Centeng, Iya. kalau andai kata saya mau nanya, Hmm. Pak Centeng mungkin aus. Nah, tawarin kopi. Pak Centeng mau diseduh nggak? Sebelum anak saya pergi ke pondokan, pergi pesantren, apa salahnya kita sekeluarga kita nyuguhin Pak Centeng ya Bang ya? Supaya Seduh, dia seduh. ngopi. Ya, Jangan Seduh bikin ya, malu gua. seduh. ayo Iya. Umar, Amir kesini anak emak sini. Godok air. Umar Amir Semir jadinya. Yuk Pak Centeng kita minum kopi sama-sama yuk. Ayo. Ayo Pak Centeng. Pak Centeng udah jangan rasa-rasa saya di rumah sini majikan ya. Udah saya anggap Pak Centeng juga keluarga saya ya Pak Centeng. Tenang aja nya. Ayo Bang, Bang Bongkar kita minum kopi sama-sama yuk. Ayo. Teh manis. Bang Surya. Ayo ah kita minum kopi yuk. Kita minum rame-rame sama Emang keluarga ada Bang saya. Surya? Ada. Minum kopi mana gulanya? Ya jiwa manis mana gulanya? Bang Surya. Segala pahit-pahit tanpa hajat diminum juga. Sayang Bang Surya ada orangnya. Ya Bang Surya makasih. Bang Sanip. Mana Bang Sanip? Papilan. Kalau nurutin hati ceklan, saya sama gilanya. Aduh ceklan. Bang Sanip. Ya kalau nurutin hati Bang Sanip, sama gilanya. Ya kalau sakit-sakit Bang Sani, sakit-sakit memang berjalan juga. Jantan manis, ini lagunya yang hitam manis. Apa maunya? Udah Maya. Mak. Bang. Sekarang begini Bang. Kenapa malu? Minum kopi ya udah. Ah, udah, iya. Apa salahnya anak kita emang udah dibel sama gurunya? Iya. Kita izinin aja ya supaya dia Ntar pergi dulu lagi. malu. Iya Bang. Gua kan jagoan punya hitungan petang-petang. Iya Bang. Nggak boleh nih anak berangkat sembarangan. Oh nggak boleh Bang. Nggak boleh. Heeh. Ntar kata gurunya memang suruh berangkat, tapi kalau kata orang tua nggak mau apa dia. Oh iya saya sih namanya seorang istri abang. Selain turut nggak ada lagi Bang. Udah Nong, lu ke dalam dulu. Iya, Saya ke dalam, Mbak. Ke dalam dulu. Ayo, Yaudah. Bang. Iya Ke Bang. dalam yuk. Centeng. Baik, Ngobrol sama suami saya Bang ya. Neng. Gua Merasa bingung, Teh. Maksudnya? Memang gua tadinya orang buas. Betul. Sekarang gua udah insaf. Cuman satu yang gua takutin. Kenapa? Bekas kawan-kawan gua cari gua. Oh, juragan merasa takut kawan abang yang tempo dulu bakalan datang kemari. Karena apa? Ibarat bangku hilang satu pasti jingjing. Udah pastinya. Yang namanya orang buas ngerampok lo tanpa si bongkar nggak bakal berhasil. Itu yang gua takutin, Teh. Juragan nggak usah khawatir. Ada Bang Mandor di belakang juragan. Pokoknya kalau ada apa-apa urusan saya. Udah, sekarang begini Pak Nyenteng. Iya. Jangan khawatir masalah gaji. Karena yang saya gaji ini duit halal bukannya duit haram. Maksudnya? Karena saya udah insaf. Ya. Jadi begitu, Teng. Jangan khawatir. Udah juragan masuk, biar ada tamu urusan saya. Oh, ada tamu tolong hadapin Pak Nyenteng. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa lo? Saya. Iya kayaknya nih. Bener. Lu siapa lo? Malam-malam bertamu di rumah juragan gua. Jadi begini, mohon maaf sebelumnya. Iya. Saya bengkok. Bengkok. Ini tancap. Tancap. Ini siapa? Lah, ini doang yang namanya enakin. Tancap. Ada aja lagi nama tancap lagi lu. Ini ngomong-ngomong datang ke rumah juragan gua ada apa lu? Jadi begini, Pak. Iya. Datangnya saya bertiga ke rumah juragan Bapak. Memang pada waktu itu Bapak bongkar belum punya yang namanya keamanan. Bener nggak? Iya. Ini apa betul ini Bapak rumah bongkar? Gimana gua ngomong? Bapak rumahnya dibong. Gimana? Apa benar? Lu di depan gua berbicara jangan bercanda. Lu pengen tahu siapa gua? Siapa? Gua keamanannya Bang Bongkar, lu pengen tahu? Waduh, Bang Bongkar udah jadi orang kaya. Iya. Emang. Jadi ini Bapak sebagai keamanan Bapak Bongkar. Betul. Jadi begini. Kenapa? Saya bertiga ini rekan-rekan di kala waktu 15 tahun ke belakang. Yang lalu. Maksud lu? Apa ada Bapak bongkarnya? Saya mau berbicara, masalahnya ini penting. Sobat, kalau menemuin juragan gua gampang-gampang aja. Iya. Masalahnya, lu datang kemarin niat baik atau jahat? Jadi begini Bapak. Iya. Datangnya saya bertiga. Niat saya ini mau berunding. Saya niatnya baik, bukan begitu? Bener lu? Benar. Kagak salah. Sekiranya memang saya salah, silakan Bapak usir saya bertiga. Benar. Kalau lu Iya, tunggu. Kenapa, Teh? Oh, anak buah gua. Assalamualaikum, Bapak. Oh, waalaikumsalam. Wah, si bengkok. Selamat datang, Pak. Waduh, iya si Burhan. Iya si Tancep. Ya. Neng. Waduh. Orangnya mengecak rokok tuh anak. Woi, bandeng. Keamanan kayak bandeng melotot aja. Lu ngedek gua lu. Kagak, bukannya masalah ngeledek. Iya. Ini bekas kawan-kawan gua, Teng. Iya. Udah lu diam-diam. Keamanan mata melotot aja tolong. Kayak ikan betok. Bengkok. Saya. Tancap antara Burhan. Bapak, betul. Memang jauhnya lu sampai ke rumah tangganya gua. Iya. Ada apa? Jadi begini, Bapak. Kenapa? Saya menanyakan tentang diri Bapak dulu. Menanyakan apa? Bapak apakah sehat? Oh, sehat gua. Sekarang Bapak sudah berpakaian yang sangat-sangat bagus. Oh, dikarenakan gua udah hidup bermasyarakat. Bapak sudah benar-benar layak dan memakai emas di satu sebelah kanan. Karena gua dipercaya sama lurah, megang wilayah. Berarti Bapak udah menjadi seorang orang kaya. Kita pertanyakan masalah uang yang di waktu kala itu. Iya, 15 tahun. Jadi begini Bapak. Kenapa? Singkat cerita singkat saya berbicara di hadapan Bapak. Maksudnya? Saya diperintah sama Bang Bundar. Ah, ya, si Bundar. Iya, sama Bang Bundar. Bundar, ya. Saya diperintah menemui Bapak. Iya, ini udah ketemu. Nah, sekiranya kita sudah bertemu, saya menanyakan pada kala itu yang 15 tahun ke belakang, hasil dari kita ngerampok dikemanain Bapak? Waduh. Rapi nggak Masih gua? menanyakan. Rapi nggak gua bicara? Lu menanyakan yang peristiwa silam yang di daerah? Di Palembang. Betul Bapak. Emang lu nggak inget? Waktu kita ngejebol rumah, uang 40 juta dengan emas 30 gram. Nah itu. Kita kan dikepung-kepung sama yang berwajib. Iya. Lu lompat, gua juga lompat. Betul. Cuman memang salahnya gua posisi duit gua yang megang. Iya. Ketika gua mau ditubruk itu duit gua buang ke kali. Terus? Nah sekarang gua nggak punya uang. Wah, sekarang begini. Apakah itu sandiwara ucapan dia aja terhadap kita? Kalau aku sih tidak percaya. Karena dia punya kekayaan. Kita pertanyakan lagi. Ah, ya. Nah, kalau memang itu uang yang Bapak kita lagi itu kala ngerampok Bapak buang. Iya. Sekarang saya pertanyakan, kekayaan Bapak ini dari mana? Waduh. Bener nggak gua? Begok. Saya Bapak. Tancap. Sudah gua katakan. Iya. Gua berumah tangga, gua udah insaf, gua kenal yang namanya ibadah. Ya, terus? Peristiwa yang di Palembang udah gua katakan itu uang gua buang. Ya. Gua lompat dan gua beristri dan gua berumah tangga. Karena gua udah jalan yang bener. Ya. Dengan kekayaan yang gua punya. Betul. Gua bekerja sama lu lah, gua dipercaya hidup bermasyarakat asal lu tahu. Lu pulang. Nggak percaya saya. Betul, betul. Benar, benar. Saya tahu gaji di sini berapa. Lah, RT. RT Jebok, Mandor Baming, ya saya tahu gajinya berapa. Begini mah paling juga 15.000 sehari. Benar nggak? Jadah nih anak. Bapak jangan bersandiwara di hadapan kita bertiga, Bapak. Waduh. Coba Bapak, Iya. terus terang saja Bapak, jujur sejangan sejujur-jujurnya. Kedatangan saya bertiga meminta uang di kala itu Bapak. Bengkok, Saya. tajam, antara buruan. Sekali lagi gua bicara terhadap lu kalian. Lu salamin sama si Bundar. Peristiwa yang di Palembang itu uang udah gua buang. Kekayaan yang gua punya karena hasil gua boleh bekerja asal lu tahu. Kalau lu memang lu pengen punya duit, lu insaf, lu ikut bekerja sama gua. Jadi begini Bapak, mohon bagaimana? maaf. Bapak berbicara kepada saya. Saya halus, Bapak juga halus. Oh iya. Saya agak sedikit naik berbicara di hadapan Maksudnya Bapak. bagaimana? Maaf Bapak. Saya sebagai anak buah bukannya saya lancang terhadap. Oh iya jelas. Masalahnya saya meminta kekuasaan pada waktu itu pembagian. Terus Bapak ngelak dengan kita. Oh udah jelas karena uangnya udah uang. Sayang, sayang, hati cerai sampai ladanya. Padi lulus di padi maya. Sayang disayang, padilah cerai sampai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang Bang Yadi. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Saya tarik putus talinya. Saya tarik putus talinya. Yang saya cari baik budinya. Cakep, Beng. Waduh. Udah lo, pulang. Pantas lo. Udah pulang, pulang. Si Bandeng jago, pantas dipercaya sama Bang Bandeng. Waduh. Bang Bongkar. Kenapa? Tahu sendiri, kita bertiga bodohnya sampai pinternya abang yang Oh, ajar. jelas. Abang bersilat lidah di hadapan kita bertiga, kita nggak makan. Kenapa? Gua ngomong sejujur-jujurnya, dikarenakan gua udah insaf. Tapi dengan kekayaan abang yang sedemikian rupa, saya nggak bakal gampang percaya. Memang lu kurang jelas. Gua bicarakan. Oh, terserah. Silakan. pulang, jangan permasalahin di daerah mengingat Palembang. Jadi begini Bapak. Kenapa, Bengkok? Si Tancap kalah sama Bapak. Begitu juga dengan si Ebong. Si Ebong. Burhan. Iya, teman tolong. Jadi begitu. Lupa Bapak. Iya. Sekiranya pesan dari kesan Bapak. Kenapa? Saya terima. Iya. Kalau saya melawan Bapak, sudah bukan tingkatan saya. Bukan. Jadi saya mengalah. Nggak, lu pulang. Saya pulang nih. Lu laporan sama si Bunder jangan ngebahas lagi masalah di Palembang. Kagak. Diem napa dulu? Gua lagi berunding ini. Lu bandeng minggir dulu. Kirek. Mata melotot. Tolong. Jadi begini Bapak. Sekiranya pesan Bapak sudah saya terima. Iya. Saya sebagai yang diperintah. Saya akan sampaikan kembali kepada Bang Bundar. Bang Bundar? Betul. Lu salamin? Saya salamin ya. Bilang, nggak ada lagi yang namanya mengingat peristiwa di Palembang. Betul. Lu mabur dari rumah tangga gua. Siap Bapak. Saya dengan secara hormat. Mabur. Ayo bandeng, gua balik dulu. Mabur. Setan. Malu. Ya. Sia lagi berantem dia ngumpet. Emang abang bukannya lagi ngobrol? Ngobrol mata lu soek. Kata saya mah abang lagi ngobrol, makanya saya lagi tidur. Anak udah tuh masih manjak aja nih anak. Ini kita pada matinya di mana kali? Mana anak-anak? Nang, entang. Nah, anak kita mah lagi sekolah. Si Riri udah pergi sekolah. Yang pesantren mana? Tang, sini Umar. Amir. Tuh bapak lu manggil tuh. Mar, ada apa, Pak? Bapak mau ngomong. Iya, Pak. Memang lu ditelepon sama guru ngaji lu? Betul, Pak. Entong ditelepon sama guru ngaji entong. Begini, Mar. Memang kalau udah gue hitung petang-petang, hari ini lu berangkat sama Pak Centeng. Hari ini, Pak. Ah, diantar sama Pak Centeng buat nganterin lu ke pesantren, takut di jalan kenapa? Oh, abang sekarang udah ngizinin anak kita si Umar. Mar. Iya. Sekarang orang tua lu yang lelaki udah ngizinin lu harus berangkat ke pesantren ya, Tong ya. Iya, Mak. Iya, nanti kalau andai kata udah kurang biaya, apa salahnya kamu ngebel aja sama emak ya. ya. Nanti kalau misalkan Iya, nggak ada Tong. ongkos, uang tong habis, ntar tong lapor Jangan emak. khawatir, jangan khawatir. Nah, kalau Sulaiman, lu jangan kemana-mana, Tong. Iya, gua mau. Ayah jadi di rumah. Iya, lu mau gua mau taruh di jalanan. Jadi mau lu. di rumah kardus. Udah lu menjaga kemana-mana ntar Abang hilang. mau berangkat, Bang. Iya, Tong. Ya. Ini pecenteng Hati-hati mana? di jalan, Bang. Ya. Coba lu kawal anak gua Tong. sampai di rumahnya Pak Ustaz. Hati-hati ya, Tong. Salat yang 5 waktu ya, Tong. Iya, Jangan mau ke lupa. pesantren. Iya, berangkat, Tong. Yang pinter lo. Ayo. Ya. Kawal anak gua. Iya. Iya, jangan sampai lecet. Pecenteng. Assalamualaikum. Hati, Waalaikumsalam. Awal anak saya ya sampai perguruan ya, Ya, pecenteng. Cing, ya. Heeh. Iya, pecenteng. Ya. Malo, Ya, Bang. anak udah pergi ke pesantren. Iya bener, Bang. Sekarang gua mau istirahat, ayo. Iya, Bang, ayo. Ayo, ayo, Tong ayo. yuk. Lu mah jangan kemana-mana, lu mah PA. Assalamualaikum. Bapak. Cerah. Gimana? Lu yang mau menyampaikan apa gua? Berapa duit tancap? Hasil. Gimana tancap? Bengkok? Saya, Bapak. Iya. Jadi begini, Bapak. Bagaimana? Dikala saya kemarin diperintah sama Bapak untuk ke rumah Bang Bongkar. Dia menunjuk-nunjuk bapak. Katanya bapak yang ambil duitnya. Waduh. Ini yang dibilang musuh dalam selimut. Dan begitu juga bapak diancam. Gua kagak takut sama si Bunder. Oh kata dia. Iya awak kayak buntelan kentut. Kata dia. Tuh, kata dia tuh. Sial. Gua nyot tuh anak ubun-ubunnya si Bongkar menjada. Dia belum tahu gua. Jadi begitu bapak. Kata dia begitu. Kata si Bongkar. Si Bunder. Iya kata si Bongkar nih. Si Bunder badannya gede kayak buntelan kentut. Kagak takut gua. Buset remjada. Lu tahu rumahnya? Saya tahu bapak. Antar si Bunder ke rumah tangganya dia. Ayo. Ayo. Tuh, gede emosinya nih. Aduh sayang, Neng, perjalanan kita masih jauh. Perjalanan kita masih jauh. Niup suling bunyinya bangsi, niup suling bunyinya bangsi, bangsing di Perjalanan memang masih jauh. Cuman saya merasa gelisah, Pak Centeng. Maksud lu? Kagak ada angin, gak ada ari. Perasaan saya kagak enak, Pak Centeng. Ada apa sebenarnya yang terjadi di rumah? Emang hari ini apa yang lu rasa? Coba jelasin sama. Saya merasa bingung, Pak Centeng. Saya mau jelasin juga saya kagak bisa. Maksud lu? Maksud saya, Coba kita jelasin. pulang aja, Pak Centeng. Sekarang saya takut terjadi sama orang tua, terjadi apa-apa, Pak Centeng. Pulang. Ini tanggung perjalanan kita dikit lagi mau sampai. Ya memang di dalam perjalanan kita memang tanggung. Cuman perasaan saya kagak enak, Pak Centeng. Dong. Gue emang digaji sama orang tua lu. Iya. Mau bagaimana tetep gue bakalan nurut apa kata lu. Ya udah, sekarang begini Pak Centeng. Sekarang kita pulang aja. Mau pulang? Saya takut terjadi apa-apa sama orang tua. Baik kalau begitu emang lu merasa nggak enak di keluarga lu. Ayo dah. Ayo, kawal. Pak Centeng. Rumah segede ini kalau bukan hasil yang kemarin korupsi, nggak mungkin segede ini Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ada tetamu kayaknya nih. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Bu. Bang. Iya. Waduh, tetamu banyak bener ini. Gue tanggung ini dikit lagi. Lagi makan Bang anak saya. Ada apa Bang? Sama siapa ini Pak kesini? Ini Bu. Ini abang. Bang. Emang kenapa Bang? Bang, Nafsu amat. Emak saya Bang. Acar pedas lagi setan. Ini darahnya lagi tinggi kali ya. Datang ke rumah orang main jambak-jambak aja. Urge pesisitan ini. Apaan? Emang ini orang naik darah apa-apa Bang? Jadi begini Bu. Iya Bang. Datangnya saya dari sana dan ke sini. Bener. Berempat, saya mau nganterin paket. Oh paket apa Bang? Hah? Paket apa? COD ini mah penting banget sama Bapak Bongkar. Oh. Jadi harus ada tanda tangan Bapak Bongkar di situ. Oh, Udah tua lah. Ini saya ada urusan sama Bang Bongkar. Oh, jadinya Bang abang Bongkar. datang berempat sampai ke rumah tangga saya mau berurusan, mau andai kata mau tatap muka sama suami saya. Iya, mau nganterin paket. Oh iya Bang, nanti saya abang pada nang diem dulu di Ya, sono. Coba Ibu masuk Iya. dah. Sekalian panggil Bang Bongkar ya. Oh, saya masuk. Iya. Iya, sekalian Bang. panggil Mbak. Udah, abang Jadi duduk di perlunya sono ya Bang. sama Bapak Bongkar. ya. Iya, lu. Udah tang mau makan lagi anak mau bacot mulu nih bangsa. Bang, Acar pedas. Si Bang Bongkar ada anak. tamu Bang. Bongkar anaknya kayak ini kayak ikan teri. Tembuhuk nelor kalau begitu. Bangun Iya. Bang. Tadi. Balik lagi lo. Pesan Bapak udah saya sampaikan. Oh, sampaikan. Secara halus. Iya. Iya. Tinggal berurusan saja. Oh. dengan Bapak Bundar. Lu udah sampaikan. Udah. Lu balik lagi. Dengan yang halus. Lu balik lagi. Ya, ini jawaban dari Bapak Bundar. Ngemali warna. Bener? Bang. Iya, sampai lo. Heeh. Waduh, ingat gua, Der. Kenapa, Der? Hebat ini rumah abang udah Waduh. atap. Alhamdulillah, Der. Yang namanya orang udah insaf dipercaya hidup bermasyarakat. Wow, jadi tokoh. Hasil kerja gua ini sama lurah. Ini begini, Bang. Bagaimana? Sedangkan abang enak-enakan tidur rumah di gedongan. Waduh. Saya sama anak buah sengsara di buentengan. Apa begitu sama anak buah maunya? Bundar. Lu jangan risau, lu jangan gelisah. Maksudnya? Kalau pengen hidup lu tenang. Iya. Lu masuk bermasyarakat. Lu tinggal sama gua, lu bekerja sama gua, hidup lu bakal enak. Woi. Ya. Bang. Ya. Kalau saya ngikut abang, saya orang buas. Tiap bangke ngegeletang sebunder punya perbuatan. Oh, iya, jelas. Pagi saya ikut abang, udah sore saya ditangkap sama yang berwajib. Bukan begitu anak-anak? Oh, tenang Bunder. Iya. Yang namanya lu apa lu? Apa? Ya ilah. Lewe. Ini anak kok lapar bro kali. Bunder? Ya. Sekarang simpel singkat cerita. Jauhnya lu sampai lu mau apa? Nah, ini begini. Kenapa? Kalau memang duit sama abang semua yang hasil rampokan kita tempo hari, ya, itu saya kagak jadi masalah. Cuman anak-anak pada butuh duit sekitar 25 juta. Iya, pada mau beli motor KTM katanya. KTM. Waduh. Abang ada kali 25 mah. Bunder. Iya. Memang peristiwa yang di daerah Palembang. Di saat kita berhasil ngebongkar rumah. Betul. Uang begitu banyak, emas begitu banyak. Iya. Ingat. Ingat. Kita dikepung-kepung sama yang berwajib. Nah. Lu lompat kemana, gua lompat kemana. Nah, saya curiga sama abang karena abang yang megang duit itu. Nah, memang itu. Salahnya di situ. Ketika gua mau ditubruk itu duit, gua buang ke sungai. Iya. Nah, gua lompat. Ketemu sama bini gua kawin. Nah, sekarang gua hidup bermasyarakat. Alhamdulillah gua insaf, gua dipercaya sama lurah. Bang, ya kenapa? Bodoh-bodohnya si Bunder, pinter-pinternya si Bunder abang yang ngajarin. Ah, jelas. Ya. Yang namanya dulu saya ngikut abang. Makan satu udah pasti makan semua. Ah, ya nggak salah. Ini hari abang pengen begitu aja sama saya kagak bisa, Bang. Bunder? Ya. Kalau memang lu sama anak gua pengen bekerja sama gua silakan. Gua kagak bisa. Tapi kalau memang lu bikin rusuh di rumah tangga gua, lu pergi lu angkat kaki jauh. Oh, udah pasti gua tendangin di rumah bakalan nih. Oh. Sialan ya tuh apa. Gua mental baja. Saya angkatin. Iya. Pesan saya secara halus. Kenapa? Jangan Bapak Bundar. Ya. Udah lu pada pulang. Siapa yang pulang? Bundar bersama kawan-kawan lu pulang. Gampang aja, Bang. Kalau saya disuruh pulang gampang. Kenapa? Kalau emang kagak ada 25, empok 10 juga kagak apa-apa 10. Waduh. Iya. Bundar. Jangan bicara uang di hadapan gua kalau lu nggak mau mencari. Wah. Perkara uang 10 juta nggak gampang, Bundar. Lu kerja dipotong rumput, gua bayar sebulan 30.000 bagaimana? Buset. Si Bundar gagah perkasa kayak Arjuna. Puasa ilok gua gunting rumput, sialan. Ih, sada. Sekarang lu kasihin duit sebelum gua acak-acak rumah tangga lu. Udah jelas. Oh, mohon maaf kalau iya jelas, silakan. Bang. Bang Bongkar sebenarnya ini siapa Bang? Emang acak-acak rumah tangga kita Gua Bang. bilang, jangan ngelawan sama si Bundar. Mungkin ini anak buah Bang. Gimana Bapak? Pesan saya. Ayo anak-anak. Lu pegangin dia bakal gua mati. Jangan Bang. Jangan Bang. Suami saya nggak bersalah Bang. Bapak masih saya bawa ya. Ini emas merek Aqua, dode dode dode. Pegang kakinya. Bang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bang Bongkar salah abang apa Bang? Saya nggak tahu lagi di dalam. Bang. Nasib malam. Umar orang tua lu dibunuh sama kawannya. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang Bang Bongkar. Jatuh di kongsi. Kenapa tiga paruaya? Tong, udah mungkin gak salah lagi yang bunuh anak buah dari orang tua lu yang lelaki. Bapak punya salah apa, Mak? Sampai rela ninggalin kita. Bapak nggak pernah cerita. Kenapa Bapak ninggalin kita semua, Mak? Tong, kalau Ma dengar dari dalam, Bang Buder itu anak buah dari bapak lu, Tong. Dia mengungkit-ungkit minta bagian. Walaupun Ma gak dipanggil sama orang tua lu yang laki, Mas, tapi dengerin dari dalam, Tong. Tapi si Umar gak tahu. Bang, anak kita lagi pesantren, Bang. Tapi kematian abang bukannya diambil sama Maha Kuasa, Bang. Meninggal abang bukan sewajar meninggal sama penyakit, Bang. Abang telah dibunuh sama anak buah abang sendiri, Bang. Omar, Pak Centeng, tolong Pak Centeng. Umar orang tuanya sudah meninggal, toh. Sayang daya, layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi Umar tergambar wayang. Siapa bilang gak jadi sayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Umar, Pecenteng, meninggalnya suami saya bukannya sewajar. Saya mendengar cekcok mulut di luar sama anak buahnya yang bernama Bunder. Udah jelas suami saya dibunuh sama dia orang berempat orang. Pecenteng. Emang sebenarnya ada apa ini, Mak? Tong? Nggak tahu, Mak juga lagi di dalam, Tong. Mak cuma ngubeng atuh ngedenger sendiri. Udah. Hari ini emang gak usah banyak cerita. Udah Pecenteng, tolong rawat suami saya secara baik-baik, Tong Umar. Orang tua lu yang lelaki dimakamin ya, Tong ya. Laki gua mana ganteng Surya, nggak dapet lagi kayak dia. Ini coba tolong ceritain ada apa ini? Sekarang begini, Pecenteng, singkat saja saya punya bicara. Setelah pergi si Umar pesantren, saya juga nggak tahu ataupun dia ada cecok mulut ataupun di luar, saya juga seorang perempuan. Dia namanya seorang laki-laki sama anak buahnya. Tapi saya ngedengerin. Yang membunuh itu namanya Bang Bunder. Iya Umar. Kalau andai kata kamu sayang sama orang tua lu yang laki, bagaimana caranya, Tong? Sekarang begini, Mak. Iya, Tong. Bapak sekarang udah nggak ada. Biarin Bapak biar tenang. Iya, Emak Tong. kudu yang ikhlas yang redo. Emak ikhlas, Tong. Kalau emang ini peristiwa Bapak, waktu masalah perampokan nih, Mak, biar si Umar yang tanggung jawab. Iya, Tong. Kalau Sebab ibarat utang uang dibayar uang, darah dibayar dengan darah. Mak nggak usah khawatir bakal saya cari yang ngebunuh orang tua saya. Iya, anak emak putra dua. Cuman yang pinter hanya Umar namanya. Tahu sendiri Adel juga ya. Orangnya wataknya begini cuman makan-makan. Andai kata Umar sayang pada emak ataupun pada adek, apa salahnya kamu harus cari yang membunuh orang tua yang lelaki? Bakal Tong. Umar cari sampai dimanapun. Umar bakal bela di mana orang tua Umar. Bener Tong. Anak emak yang pinter satu-satunya ya Tong ya. Tong, lu di rumah aja lu makan aja ya Tong. Mar, pecenteng. Tapi pecenteng saya nitip anak saya jangan ada pentumpahan darah pecenteng ya. Ya pecenteng. Saya damai kalau bukan yang pecenteng siapa lagi? Gantinya laki saya pecenteng ya. Pokoknya sekarang nyonya sama siapa namanya lu siapa namanya? Sulaiman. Namanya Mbak Bagus. Lu jagain, lu urusin orang tua lu. Mau bagaimana lu ajiin ya? Tong, Iya, titip pecenteng. emak ya. Biar abang lu yang tanggung jawab masalah urusan orang tua. Iya, Pecenteng, Tong. ayo sekarang kita cari di mana tuh orang yang ngebunuh orang tua saya. Iya, iringin anak saya pecenteng awal ya. Iya. Tong, orang tua kan udah dimakamin. Apa salahnya kan Nono, empok lu lagi sedang ngaji. Sekarang kita gelarin kapret, karpet, apa karpet? Gua ikut-ikutan bego. Ya, Nong ya, mau tahlilan baba lu yuk, Tong yuk. Iya, masalah emas yang bermerek Aqua, jong jeng jong de do jeng. Gimana nih? Ayo kita ke KP Sibuluk yuk. KP Sibuluk Tabaji. Iya. Perimeter. Ayo, ayo. Iya, ayo. Jangan sampai ada Satu ikan bandeng, satu ikan gabus ini. Saya bertanya, siapa saudara punya nama? Oh, di situ bertanya kepada diriku. Ai, ai. Kamu nanya. Si Bundar! Enggak dua, enggak tiga. Nih. Oh. Bang Bundar? Iya. Apa betul abang yang telah ngebunuh orang tua saya? Wah. Bapak moyang lu siapa? Bang Bongkar. Wah. Lu mau apa, Tong? Sekarang begini, Bang. Iya. Ibarat kata utang, uang dibayar dengan uang, nyawa dibayar dengan nyawa. Urusan orang tua nih jadi urusan anak. Abang tahu. Oh, jadi lu mau menuntut balas atas kematian bapak moyang lu. Udah pasti, Bang. Iya. Dia jualan es kocok aja, es kocok. Es kocok ya. Pantang, Bang, buat si Umar mundur. Tong. Nih si Umar kecil bukan boleh ngerautin, gede bukan boleh nambahin, Bang. Woi. Lu tahu. Tong. Ini begini. Hmm. Lebih baik lu pulang, tulang lu masih empuk. Iya, iya ilah kayak kulit bawang ya anak. Tusukin ucus saya, ucus 2000. Saya bilang, saya katakan satu kali lagi, saya nggak bakal pulang kalau abang belum mati di Oh, tangan saya. tetap masih bertahan. Tetap gua nggak bakal gua pulang, lu Gua tahu? mampusin ke bapak moyangnya ya. anak. Nggak, gua nggak bakal mundur. Pulang. Ya. Belum dibayar. Belum dibayar. Pantang buat gua mundur. Ya. Kabur dia, Bang. Terus gimana ini selanjutnya? Biar orang tua juga tenang di alam sana, Bang. Maksud lu? Mendingan sekarang udah, ayo dah. Kita pulang aja dah. Kita pulang? Ya. Ayo. Cerita asal wetan pulang ke wetan, asal kulon pulang ke kulon, asal kidul pulang ke kidul, asal lor pulang ke lor. Pemain selamat, yang hajat selamat, penonton selamat, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Merdeka. Wassalamualaikum warahmatullahi.